Uso di dje tur kos tin no bou di bai un un solo. Kaminda, Ivan. Everything, hasta pa konstrukshon, mi ta bolbe menshoná beyesa, nos produkto di make-up, e fruta i berdura fresku, nan ta usa hopi di nos lokal, esnan entrepreneurs lokal, kunukeronan, hopi great. I un bakery, Ivan, oh, holo ta dal ki banda kaba, no? I hopi, hopi dushi di berdat, ora bo drenta aki na Super Do It. Nos ke invitá pa bin durante nos bo mai pasa saludá nos, nos ta more than welcome pa bo tambe bini. I aki rato, Lisha bisa nos ku nos Smith and Dollars na kaminda. Esei ta, bon esa. Nos ta prepará. Si, nos koffie ta na kaminda. Huntu kuné. No, no, nos ta wak bakery straight na nos delante ke men. Bakery te tempran kaba holo dushi ta sali for di den ke men. Abo tambe por bin hasi bo compras, masha dushi mes kinan amplio parking space. Bo ni play ta bringa. Loke para, paso tin hopi mes, no. Asina mes. Kiko mas? Bueno, awe me mei di siman manera bo sa, Ivan, nos a riba kalender, anto aki rato mi ta kere Lish konta nos tambe. So, un di e promé lugánan ku semper ta habri loke ta dekorashon pa Dekorashon. Pasku ta Super Do It. Nan ta un di e proménan mi sa ku nan ta hasi dekorashon pa Pasku. Anto, bo sa ki ta bunita, no? Ora ku bo drenta, anto bo ta drenta den ambiente Drenta nan. den ambiente Aunke di no sa dia. manera pa menshoná, a tin hopi sekshon. Esun di paña ku nan mi gusta, nan tin casual wear, nan tin baite asa, nan tin ke mas elegant of executive tambe bo traha. Tur kos tin ki den. Ami no sa Hopi, mas hopi nice. unda pa bai. Hasta pa nos maskota nan. Un djis nan ta habri di dos piso riba. Nan ta No, bai mas tin di nan dos, wak, wak, tin di dos kaba. Kaba. Ta di e parte di muebles, pero mi ta kere nan ta bai hasi mas grandi. Paso e lugá ku tin asina hopi kos i esei ta spar bo tambe, no? Ivan, hopi bes, bo tin ku sali, bai un lugá, bai otro. Anto un solo lugá ku tin tur kos, bo a spar gasolin, bo a spar tempu, bo a spar hasta ora bo bira member, no? Paso ku bo mes un puntonan di e karchi, aki rato Lisha ta splika nos, bo no mester saka kartera. Bo tin tantu punto, bo ta us'é, bo ta redeem, anto bo ta shop. Eksaktamente. Bon, pa mas otro informashon ku nos tin, nos tabata na espera, laga nos ban tiki loke ta e situashon di tempu. Nos tabata pendiente di un ola tropikal ku a pasa den kurso di antayera i ayera, a pasa isla ABC. I esaki na e momento aki ta tumando direkshon pa Nicaragua, Honduras, i ta pronostiká den kurso di fin di siman aki e lo por bira un depreshon tropikal ku lo bai haña un nòmber. Pero su tras, na e momento aki, tin dos otro ku a nase. Nan ta poko leu ainda, no tin muchu informashon rònt di esaki, pero sí e un ku ta meimei riba Atlántiko ta buskando e moda di kore subi atrobe pa islanan ariba, ku semper bai e temporada aki ta e temporada ku nan ta rekuperá di uno, despues e siguiente Ni rekuperá nan na no ta drechi. Rekuperá, no, korekto. Nan no ta rekuperá, pero esei ta awor ku esei sí, esei zoom di esaki a kuminsá mas fuerte. Sèptèmber, òktober ta kaminda ègt e horkannan ta kuminsá forma i trese. A nos, pa nos ta nifiká, paso nos ta hopi bendishoná, Ivan, pero ta nifiká ku kalor ta bai ta intenso. So E kalor ta manera ku intenso. Tin e tempunan aki ta forma i ta pasa serka, ayo bientu. E humedat ta haltu i dor esei bo ta sinti e sensashon di kalor ta hopi mas fuerte. Awe tambe, nos tempu ta bai ta nublá manera ta na e momento aki. Aki rato solo ta sali un tiki, pero mas den kurso di mèrdia pa tardi ta bolbe keda será di nublá i asina ku ta keda te ku mañana mainta. Ke men e dia lo ta bai ta poko fresku pa nos. Anochi nos por a wak manera show. Show di lamper, anto tur hende ta manera yobe, yobe. Aunke yobe un tiki sí, pero El a yobe bo un poko. Sí, el a yobe un tiki, pa sikiera, bueno, laga nos ku e gana. Pero hopi ta bisa, sí, vamos, ku nos hay un tiki awa. Ami tambe ta gusta, pero ya, nos ta hopi bendishoná, nos ta. Eksaktamente. Kon bisa, e informashon ku bo ta haña di tur fuentenan meteorológiko, tantu di Aruba komo internashonal, ta mustra ku tin yobida, pero despues esaki naturalesa ta otro trobe, no? I nos ta bendishoná. Kòrsou i Boneiru sí, por sierto, haña hopi mas awa e último dianan aki kompará ku Nos un Aruba. poko yalurs di awa. Sí. Algu otro tambe ku NASA awe mainta a kaba di lansa ku tin bo ta kòrda un par di siman atras a luna ta tin un lus, un asteroid, anda despues nan a bisa ku ta un satélite. Well, na e momento aki NASA a kaba di anunsiá awe mainta ku tin un asteroid di 720 pia di diametro, ku ta hopi grandi, lo bai pasa dia 5 di sèptèmber serka di mundu. Ke men e ta un asteroid hopi, hopi grandi, dia 5 di sèptèmber ta pronostiká ku lo pasa. Un distansia di dos i mei, mas o ménos dos i mei e distansia di mundu ku luna. Ke men basta leu tòg, pero e lo ta visibel. Pero na unda e ta visibel, nos no sa ainda, nos tin ku sigui e informashon aki. Pero tene kuenta ku ora bo mira un lus grandi pasa atrobe, bo sa ku ta un asteroid, e ta yama 2024 on. Esei ta su nòmber. Ora e yama nòmber mi yu, so dia mi yu ta hasi aña. E ta Reimir. Kon yama e? Reimir asteroid. Reimir asteroid. Dia e ta hasi aña. Awel si. Dus tene kuenta ku esei ta un detaye ku a kabe sali Almeida. Pero en todo kaso nos ke sigui ku e kampaña ku ta nos a riba social media si bo wak Ivan Maya un bon idea. Diferente departamentonan utilities a traha esaki. Ku ta e temporada di mas kalor. Sèptèmber ta un di e lunanan di hopi kalor, dus ban ta un tiki mas konsiente. Esunnan mas vulnerabel semper ta muchanan ku nos adultonan mayor. Hopi awa, purba di ta den fresko, purba bo sa paso hopi hende ta bira malo, Ivan, i dor di kalor mes. Hopi kalor, si. Si, esaki por esaki por duna bo asta un infarto, no, un ataka. Preshon haltu nan ta sufri di preshon. Tur e konan ke bo mester tene kuenta ku nan. Paso manera bo a menshoná e tempu ta dushi pafó pero ora bo sali e kalor ei ku ta dal bo pasobra e bientu ta kai no e ta normal. Anto ki ta pasa shonnan nos ke pa bo kuida di bo sernan keri i tambe ami ta hopi pro nos maskotanan Ivan. So hopi bes nos ta lubida riba nan si bo tin nan vooral pafó kòrda ku nan mester ta un tiki mas den sombra zòrg pa tin awa pa nan sufisiente. Dus Ban cuida otro pa asina aki e temporada akinan di september nos tur por ta felis y contento. Hopi importante ta bebemento di awa. Esei ta un di e cosnan sumamente importante pa mantene bo curpa hidrata. Bebe hopi awa suficiente y si ta por benta un un blachi selder of benta un un pida casca di lamunchi, apelsina bent'e den e awa ta haci e awa electrolit cu ta cu ta yuda e awa bira mas mas saludabel pa bo. Asina ta bebe hopi awa, e dianan aki ta kalor, ta bai ta mas kalor un par di dianan aki, ta bai ta hopi kalor. Merka ta pasando den dje kaba na e momento aki, Europa tambe ta sintié, ke men e ta simplemente algo di naturalesa ku nos tin ku biba kuné. Atrobe climate change ta lokual ku ta hasi un tiki mas severo. Dor di e kambionan klimátiko, mundu henter, Aruba no ta parti di dje eksepshon. So hopi bes nos ta kere ku nos ta eksepshon, nos no ta eksepshon. Ke men e kalor ta normal, nos sa di dje, pero no Mas manera antes. Binti, trinta aña pasá ainda bo por a want'é, pero awoki e ta hopi severo. Ta p'esei e kampañanan ki ta sali pa hende ta konsiente dor di e kambio klimátiko mes mundialmente, i Aruba ta parti dje, bo ta haña un kalor dimas, pero dimas. Anto p'esei bo tin ku kuida. Ya. Bueno, nos ta gradeci bo por ta hunto cu nos. Nos ta bibo y directo awe for di Do It Center aki na Shaba. Caminda cu nos ta bay djis aki rato conta bo tur loke ta bay tin, pero muy en particular Do It Center awe ta estrena su seccion di paña. Masha masha grei. Ey, por cierto, nos ta bay tin den programa un hoben Entrepreneur cu ta diseña ma wak su su potretnan cu di diseñonan cu ta haci hopi interesante nos bay combersa cune aki rato entre otro di e invitadonan cu ta bay bin awe pero e cabayero aki un un edad sumamente young a a sa di hinca su mes y e en principio el a bin segun el a su storia cu el a conta e e no ta worry na e momento aki cu e e entrada di placa pero e kier pa nos studiantenan nos hendenan nos hobennan no Si bo tin un soño pa hasi, hasié. Djis do it i bo no sa mañan, do it, papia mi do it. Djis hasié, anto bo no sa kiko lo duna bo pa e futuro. Esei ta hopi hopi great bes. Nos ta sera konosé kuné mas lat den e show. Nos ta kla? Nos ta kla, awe nos ta djarason i nos ta bai pasa awe nos ta kuatro di sèptèmber riba un dia manera awe kuatro di sèptèmber Den historia. E proseso tabata andando pa vários dékada. E paso final a bin despues di mas di un siglo pasá, riba un dia manera awe na diesocho ochenta i ocho, na momento ku George Eastman, ku tabata un empleado di banko ta keda honrá pa por patentá su invento, ku ta un kámara chikito masha fásil pa usa, i e tabata e promé kámara ku ta usa un ròl di film pa saka shen potrèt. Su kompania a kuminsá produsí e kámara aki tres luna promé i a merkadiá esaki komo abo ta primi e boton i nos ta hasi e resto. E evento aki a revolushoná e forma ku hendenan ta kapturá i preservá nan rekuerdonan. I for di e tempu ei el a traha kaminda liber pa desaroyo di e kámara moderno di awendia. George Eastman ta yama su kámara Kodak, pasobra e ta gusta e nòmber kon e ta zona. Tabata un kahita di palo di nuebe mei pa 8.3 pa 16.5 sèntimeter furá ku un kuero preto fini. Su lèns tabata di 57 milimeter ku tabatin un bon kapasidat pa focus, ku ta laga e fotógrafo focus un obheto na un distansia di un meter 20. E tabata sufisiente fásil pa un fotógrafo amateur usa. I esaki a hasi ku el a bira e kámara mas importante di historia. Riba un dia manera awe na 1948, Reina Wilhelmina ta tuma distansia for di e trono despues di 50 aña. E mes a anunsiá esaki públikamente adresando e notisia for di balkon di e Palasio Royal na Amsterdam, bisando: Dat ik zojuist mijn troonsafstand heb getekend ten behoeve van mijn dochter, koningin Juliana. Dos dia despues, su yu muher Juliana ta keda inougurá komo e reina nobo di Hulanda. El nombre ahora es de Argentina. Riba un dia manera awe na 2002, Argentina ta logra e sorpresa mas grandi den historia di basketball, ganando e ekipo di Estados Unidos ku e skor 87-80 durante e di dos rònt di e kampeonato mundial. Tabata e promé derota di Merka den 59 wega for di momento ku Merka a manda hungadornan profeshonal di NBA pa un kompetensia internashonal na 1992. Pa promé biaha, un tim merikano reforsá pa hungadornan di NBA a sufri un derota den un esenario internashonal durante kampeonato ku a tuma lugar na Indianapolis, Estados Unidos. E peor aksidente di un bùs den historia di Maròko ta mata 42 pasahero i ta herida 24 otro riba un dia manera awe na 2012. E aksidente ta tuma lugá rònt di 2 or di mardugá ora di Maròko, na momento ku e vehíkulo ta sali for di e kaminda prinsipal di e provinsia di Haouz, algun 100 kilometer zùit di Marrakesh, ku ta un di e prinsipal destinashonnan turístiko di e pais. Segun e agensia di notisia ta informá ku e bùs ta sali for di su ruta i ta kai den un abismo di 150 meter. Di e 42 mortonan ku a kai, 5 di nan a muri na hospital i di e 24 sobrevivientenan, 4 di nan tabata krítiko. Riba e dia aki, e kousa di aksidente no tabata inmediatamente konosí ainda. Riba un dia manera awe na 2018, den e riu Tagus, dilanti e kosta di Cascais, den e siudat turístiko nèt pafor di Lisboa, arkeólogonan ta bin topa ku un resto di un barko ku lo tabata hasi komersio hibando salo, peper i otro kondimentonan mas i ta kalkulá ku esaki a sink entre aña 1575 pa 1625, den e era di interkambionan komersial entre Portugal i India. Basá riba e ophetonan di porselana chines den e periodo di Wanli, ku a keda hopi bon preservá, nan a konkluí ku e barko portugues aki lo mester tabata biniendo for di India. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, pa sigui cuida nos cultura. levantando. Cultura, el futuro se está conservando. Isla con tecnología, siempre innovando. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero. Incluso tur documento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e tópiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e tin bo tin? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fácil online. Bibi directo for di Super Duet na Shaba awe mainta ta un mainta di bendicion e tempo ta sabroso pasobra no tin hopi sol ta calor si pero ta sabroso bo sa dicon paso awe por fin nos ta back at home nos ta na cas cu Lisha anto mi ke manda saludo pa Jevon caminda el a bisa mi cu e ta den tur tur momento e ta wak nos mainta e ta perde ningun edicion di nos mainta danki pa ta hunto cu nos Pasobra nos ta aprecia cada un di bosonan cu ta hunto cu nos pa mas di diescinco aña caba cu nos ta bayendo, nos ta hopi agradecido. Anto un di nan cu tambe ta un di nos clientenan di hopi hopi aña ta Super Duet, tur e duetnan tambe por cierto, bao di e maneho, encargo, marketing, PR di e famosisima Lisha. Am Lisha mi tin hopi tempo sin wou, feliz mainta. Feliz mainta pa bo, si, dus finally bo sta bek na kas. Na kas, Lisha, sinti nos bon ki den ora nos ta drenta, ama drenta, ma bin shop pa ribiá pasobra supermerkado su prijs ta super bon, mi ta tuko, pero kada biaha ku mi drenta sali ki den tin mas kos nobo ta bin, Lisha. Si, esei ta bèrdat, kada biaha ku un hende te drenta sali bek nos tin algo nobo, kosnan a kambia, departamentonan nobo, pero esei ta sier great, no? Dus ora kada biaha hende ta bin bek, pasobra Ban aki un par di siman pasobra Doet mester tin Sí, algo e ta un nobo. adventure. Sí. Cada bes tin algo nobo. Sorpresa! Sí, esei eigenlijk esei ta parti leuk, no? Alicia, e parti ku tambe ku mi ta haña leuk, m'a bisa awor ku Ivan, no? Tur hende ta pendiente ki dia bos ta habri, bos a kaba e departamento Sí, ku nos sí, tur sí. gusta di fin di aña. Sí, sí, no, esei ta den pipeline, mi por bisa e ta container Ta na Aruba caba, si, dus nos ta preparando e e planning pa por cumsa prepara e lugar pa e temporada di Pasco. Si mi por bisa djawo caba cu e biaha aki e no ta bay ta na Shaba, dus Due Center Shaba no, nos no tin mas lugar awo cu tin yen di departamento extra, dus nos ta bay haci na Camacuri, dus Due Center Camacuri e ta bay ta espectacular, tin full un planning pa decora, pa haci cosnan leuk. Pa cliente y pa turista, pa tur hende cu lo pasa dilanti Due Centro Sí, pasobra Camacuri. eigenlijk bosonan no solamente e lugar ta grandi, pero djis pa menciona nan tambe tin un amplio parke social, pero boso tini, boso ta riba highway, Nos, boso tin correcto. tur e display ey posibel pa atrae hende bin wak nos Sí, showroom. nos ta bay probecha esey e aña Hopi aki. great, hopi great. Dus aña pasa nos a hopi zundra pasobra nos no a tabatin Pasco. Ai ki nos no ke zundra, dus nos ke purba tene tur hende Pero ki kontento. ki tempu, ki tempu, Lisha? Ami ta ansioso pa sa ki tempu sta bo sta habia. Bon papia Si den un fecha. luna ongeveer, Un den luna un mas, un luna luna, mas. si. Oke, Dura nos oke, un oke, oke. luna i hende ku ta vòlg nos sa ku nos ta habri entre e promé ku di dos siman di òktober, dus nos tin un fecha ku nos ta nos ta meka riba dje, hopefully nos ta logra keda kla, pasobra e ta hopi trabou. I nos ta besti diferente e biaha aki. Family day, dus si keda pending p'e, e ta bai tur Mi ta dia hopi imagina great. apertura ta grandi, so semper bo ta haciele Sí. cu gaita, cu ambiente di Pasco, ami ta gusta. gusta ora boso ta hasi esaki. Si, awor e biaha aki no ta diferente, nos ta bai hasi grandi trobe, manera bo bisa caba un family day, dus keda pending den un dos, tres siman nos ta anuncia e fecha y pa di biaha tur hende marke den e kalender cu ey e dia aki atardi, anochi mi ta reserve pa Do It Center. Y ta full un happening Full tin, un happening. Bo ta bin cu full famia, si acaso bo ta bisa cu bo falta di sinti y ambiente fin di aña mucha den un solo bishita den bo a keda cla, bo ta sinti. Sigur cu si. Dus nos tin algo grandi y great prepara. Anto mas aki rato Alicia parti unda nos a sinta cu tur hende ta wak den e background tin pañanan casual wear bo ta wak tambe tin pa full famia ma haya e seccion aki nan hopi great man. Si, mester ta bera esaki un seccion nobo mane nos tin ongeveer nos tin un aña cu nos a habri esaki djis kinan y esaki tin paña pa tur Pa tur edad, dus di baby te cu hende grandi. Esaki ta un paña cu ta bin di Colombia, marcanan Bronzini, Architect cu People. Tremendo calidad di paña, hopi bon prijs. Dus aki rato mi ta kere nan ta duna mas informacion di e coleccion nobo cu nos tin cu a caba di yega. Dus mi ta wak nan ta cambiando algun modelo nobo. Dus e pañanan pa hendenan cu no sa. Ainda nos tin un seccion di di paña, di clothing, Y ta fashion. tur size tambe, Nos ta Melisha? haya, prome instante nos ta habri cu un, nos no tabatin plus size, awor aki si nos tin plus size excluded, included. Y kor bon tin lingerie, tin paña pa pa drumi, tin, nos tin un gran variedad, tur cos, tur cos. Nan bo no perde tempo, bo ta spara gasolin, bo ta spara tambe ora bo cumpra, pasobra einan mi ta bay tambe pa bira member cuanto beneficio bo tin, Lisha. I kada bes ku bo hasi bo bishita aki den ta un plaser, pasobra despues di tempu bo ta bisa, ey, mi ta ni bin ku e kartera mas, pasobra mi karchi mes ta bai paga tokó pa mi. Sí, ban bisa mi a eksperensia esei lately, mi a traha un par di biaha dilanti na kashier pa atendé hende i kliente ta bin, mi ke paga ku mi punto. Dus mi bo ta duna X cantidad di punto y ta keda wow mi mi no mester a mi no mester a paga mi di bo bo sali sin paga awo bo ta no do do so bo ta cumpra cos sin paga pero verdad e ta spaar tur su puntonan y mi por bisa 99% di cliente cu nos atende tin member card y nan ta sake prome cu nos puntra paso nan ta wak e beneficio di spaar e puntonan cu ora cu bo ta bin cumpra cerca nos despues cu bo tin gran cantidad di punto. Bo no mester di saca placa. Y bo ta probecha di e daily discount, bo ta probecha di monthly discount, bo ta probecha di producto cu semper boso tene, nos ta bisa den aanbieding, dus cu nan ta riba oferta. Tur esey bo ta probecha ora cu bo ta member. Si, esey nos ta yama nan member price. Dus esey bo ta haya tur rond den e tienda, bo ta haya diferente articulo na member price. Dus actualmente mes nos tin nos un member price andando. Di un serbes nobo ku nos a kaba di yega, dus esei tambe ta kere nos ta bin mas aki rato riba dje. Pero probecha i henter dia tin òf henter ora tin everyday low price, dus den e luga e mas tantu supermerkado bo ta haya hopi deskuento, dus e prijs nos prijsnan ta hopi bon. Dus no por probecha. Bira miembro e ta hopi facil, bo ta download esaki, bo ta busca den bo Play Store, Apple Store, Doe Cent Aruba, download esaki, sigui e instructions nan, si bo pega nos tin customer service pa yuda bo, dus y despues e den bo tin bo karchi, bo punto, bo tur cos. Den bo telefon mes. Correcto. Y y loke mi ta bolbe menciona, bosonan ta traha cu hopi entrepreneurs cu cunukeronan, dus fruta, berdura ta hopi fresco, ora bo bin kinan bo no ta haya, mi ta bolbe menciona, Esei mi ta haña great ku bosonan ta traha ku partnersnan ku ta local partners. Anto esei ta hasi el mas mas dushi ainda, orgániko. Bo sa ku ta di e suela di Aruba nan ta bini bon preis tambe. Esei ta algo Sí, great. esei tambe nos tin den e parti ku ta produce, esei nos tin konstant nos ta haya i nan ta gusta bin pa esei tambe. Loke ta mushrooms, loke ta lechuga, diferente otro di berdura nos tin esei di local farms aki den. Sí, y atrobe un bakery cu awor m'a bisa ami cu Ivan ta ta muriendo cu nan di holo dushi cu ta sali fi di bakery. Sí, nan ta bezig tur dia ta ta traha diferente loke ta bolo, cos dushi nan djis ki nos tin e buffet cu ta habri, dus djis ki pa djes unor nos tin cuminda, djis ki djes ora nos ta e holo di cuminda. Mas holo di cuminda Dus mas dushi. hamber pa nos ta haci, nos tin tur dia diferente menus, e ta djes unor en adelante te cu ora e caba. Rond di dos or ni. Tambe nos tin un soup station cu tur dia tin diferente sopi. Dus eigenlijk ora bo bin shop ki tin tin tur cos. Bo ta haya breakfast, bo ta haya cuminda, tin sopi, tin paña, tin full un hardware store, lugar di paint, supermercado, carniceria. Dia beleg, dus tur tur kos tin Igual, pa, pa, Meubels tambe nos Aha, tin kiden. Esei ma bisa van ora e riba nan tambe tini. I bo sa ki ta great tambe ku pa tur edat, tur gusto tin algo. Vooral otro besnan ku ta wak hopi e parti alimenticio, gluten free, you name it, ku bo ta vegetariano, bo ta pa tur hende tin tur kos kiden. Si, tin tur kos. E parti building material, na mi no lubida di menshoná esei, ku djasabra awo nos tin un sale pafó, nos ta yama un yard sale. Nos tin diferente building material ku ta slightly damaged, pero banda di esei, esaki ta un yard sale hopi grandi, dus pa bo oyente, pa bo oyentenan pa nan probechá djasabra awo, e ta 7:30 te ku 3 or. Tin un kantidat di decoration, housewares, loke ta productonan di supermercado, di paint. Dus nos ta bay tin un yard sale hopi grandi djasabra awo. Dus probecha bin trempan. E ta cuminsa 7:30 pa 3 or. Ni sa cu nos yard sale semper ta hopi bon bishita, so nos tin hopi bon producto. Ey menciona solamente loke ta building material, tin material cu ta slightly damaged, bo ta bisa un palo, un palo krom, un gypsum for cu falta un pida, pero loke ta housewares, hardware, tur esey con ta productonan bon y nobo. Dus probecha djasabra awo pa no keda sin bin pa probecha di e bon prijs cu ta bay tin pafó. Ken no kier un bon prijs, Liesje? Y manera mi a menciona, ya fin di aña ta yegando, hopi hende tin proyectonan pa caba na cas. Of nan ta bezig construyendo of ta renovando. So, tur hende kier pa cas ta bunita, up and top, prome cu december. Ke men kinan, Liesje, bo tin oportunidad ora di spaar y bin busca tur loke bo mester pa caba cu e coro cu bo tin cu caba na cas, no? Correcto, si tin hende ta hopi handig, nan mes por drecha, ah no, esaki no koy loco, mi ta corta e fo, mi ta haci tal cos, tin hende por drecha di esey. Dus pa tur hende, tur cu ta scucha y mira nos actualmente, aprovecha djasabra awo, 7:30 pa 3 or, aki nan na Super Deal Center na Shaba, na parti na building material pafó, bo ta bay un tent grandi y nan ta bay tin tur tur cos. Ke men probecha bin tempran pa abo tambe por wak e productonan. Eso cu yega tempran semper ta bon. Sigur Pasobra cu si. Bo tin un bista amplio y bo ta bay cu the best. Pasobra mi ta imagina cu e cantidad di hendenan cu ta bin Liesje ta asina hopi cu despues si bo ta yega por ta net ora cu nan tin cera ya casi cu a caba caba. Ke men yega tempran. Bin trempan, so mi sa cu hende ta bin trempan por ta pa 6:30, prome cu 7 or ya nos tin hende akinan. Dus mi ta aconseha tur hende pa bin trempan. No, y berdad, tempran ta benta y si abo kier the latest wak, bo tin proyectonan pa caba, ami lo recomenda bo bin esaki, pasobra esaki ta net su cos, bo ta spaar den e cartera trobe, bo ta hiba e materialnan ey cu bo mester pa caba cu cona na cas. No warda november, december, 30, pasobra e ora ey bo ta un bechi ta laat, ha? Bo tin cu haciele awor aki cu tin tempo. Y by the way, manera nos a menciona, e ta net su cosa, sobre e tempo ta basta calor, no tin hopi biento. Vooral esnan cu kier verf tambe. Liesje, hopi hende ta cuminsa verf awor aki cas. Pasobra despues e yobidanan ta bay ta mas hopi, anto bo sa cu bo no por verf asina, ey ora awa ta yobe hopi. Si, esey ta berdad. Semper den temporada di augustus, september, tambe nos por wak cu hopi hende ta cuminsa cumpra paint, dus cumpra verf, verf cas, ta e tempo net ideal, manera bo menciona caba, dus october, november, awa no ta cuminsa cay. Y pa aprovecha esey tambe, so ta bay tin paint pafó djasabra. Dus aprovecha, bo ta haya color cu bo mester, pa interior, exterior, ke men bo ta haya hasta brush nan tur bo ta haya kinan. Si, dus aprovecha djasabra, ya si bo no ta haya algo pafó, bo por bin den tienda, ta full gestock, dus nos tin tur cos cu bo mester. Y bo sa, ami lo recomenda bin tempran pa kico so ta fresco ainda. Yega shona e ora bo ta haya miho, bo ta haya tur e producto, abo ta prome, bo ta bay cu tur loke bo mester prome. Liesje, danki. Mas aki rato nos ta bay conversa cu un asistent di Liesje, asistentnan di Liesje. Asistente es un persona cu ta traha den departamento di clothing. Paso nos ke sa un tiki mas di e linea kinan, e coleccion bunita kinan, y naturalmente cu abo por bin shop. Esey a punto di tur size. So awendia bo sa regular size, berdad, nos tin hopi hende ta gusta nan, pero tambe mester curvy nan, e size nan, e plus size, pero pa mucha tambe. Entonces e mas great cu ta pa full famia. Si, e ta pa full famia y manera bo bisa caba tin lingerie, dus tin underwears, tin paña sleepwear, dus tin badpak, cuando bo bay lama, activewear, nos tin departamento pa paña pa bo haci train, dus nos ta e lugar ta full full gestock. Ah, mester ki bo ta warda, pasobra akinan bo tin tur tur como nan mi ta bisa bo mester shop sabi. Bo mester bay unda bo ta yega para bo auto. Tin problema, busca benti lugar. No, no, no. Trankilamente bo ta shop aki den cana, tuma bo tempo, wak, compara prijs, producto. Si bo kier sa algo bo por puntra nan, nan ta hopi friendly, kere mi, nan no ta bay rabia cu bo. Bo mester puntra nan, Hasta trobe pa mascotanan. Bo sa, ami ta bezig ta trahando full un copa mascotanan Lisha, pasobra nos campaña tambe dia cuater di october nos tambe Telearuba ta bay tin un campaña bunita, keda pendiente, nos ta bay ta anuncia pa otro siman. Pero esnan tambe, prome cu mi clausura e parti kinana, esnan cu ta ta pendiente si bo a gana carchi pa bay wak e un, un funcion so di Rusty Rostelli den Cas di Cultura, e ta mañan dia cinco, por fabor wak bo inbox. Paso Telaruba a manda, bo ta bai wak e logo di Telaruba, el a manda bisa abo ku bo ta ganador, si bo a haya esaki, e notification akinan, zorg pa bo wak tambe e resto di informashon pa bo bai buska bo karchi na Telaruba di Raci Roselli. Kòrda bon, nos tin algun ku a reakshoná kaba, nan ta bin buska nan karchi na Telaruba di e show di Raci Roselli, un solo funshon, un solo funshon, ma bo pèrdè esaki, e ta mañan, pa abo tambe por drenta. Check bo inbox si bo a partisipá den nos kampaña pa bo gana bo ticket. Pasobra ya kaba nos a manda tur e notificationnan. Aki rato ora nos ta bek for di Super Do It, nos ta bai konta bo un tiki mas kiko tur tin aki den kon abo por shop sabí i naturalmente disfrutá di ta un miembro mas di Super Do It. Aki rato nos ta bek. Bon bini na otro segmento mas di Nos Derechonan, presenta dor di Federacion di Trahadornan di Aruba, FTA. Mi ta Jose Figaroa, abogado y tambe presidente di FTA. Awe nos kier a toca un tema cu ta basta comun tambe cerca nos y unda cu hopi biaha nos ta haya pregunta riba dje y esaki ta e incapacidad pa traha na momento cu bo ta den servicio. Pues hopi biaha como trahador of sa pasa cu pavia di malesa bo no por presenta na trabou y esaki tin biaha ta trece algun issues kuné, tantu di parti di trahadó komo di dunadó di trabou, komo ku no ta no ta muchu kla kiko ta e derechonan ku ta eksistí den un kaso asina. Punto di salida di lei ta ku na momento ku un trahadó ta inkapasitá pa hasi su trabounan, lokual na hulandes ta wòrdu yamá arbeidsongeschikt i ta wòrdu Kort komo AO, lokual ta mas komun pa yama esei akinan na Aruba AO. Na momento ku un trahadó ta AO, lei ta bisa ku en prinsipio bo tin derecho riba pago di bo salario pa un tempu relativamente korto. Den pasado lei no tabata definí kiko eksaktamente ta relativamente kòrtiku, Pero desde 2013 cu a bin cierto cambionan den ley, esaki a wordo defini como minimo seis siman. Te na momento cu bo ta AO, durante e prome seis simannan en todo caso bo tin derecho riba pago di bo salario completo for di bo dunador di trabou aunke cu bo no ta eherciendo trabou. Despues di esei, e pregunta ta hopi biaha, kiko ta pasa? Einan mester distinguí dos kos separá, pasobra en prinsipio bo tin dos situashon ku ta hunga un ròl na momento di awo. Bo tin e claim ku bo tin komo trahadó riba bo dunadó di trabou, pero na mes momento mayoria trahadó Ta segurá tambe dor di e seguro di malesa di SVB. Dus komo asegurado tambe bo tin un claim na momento ku bo ta AO i e claim ei hopi biaha ta bira di importansia na momento ku bo pasa e promé seis simannan ei pasobra e ora ei bo dunadó di trabou no tin un obligashon pa paga bo mas, sinembargo e ora ei komo asegurado di SVB si bo tin derecho di sigui kobra un porsentahe di bo salario. Esei ta 80%. Pues, pa e promé seis simannan e obligashon ta di bo dunadó di trabou, aunke ku SVB tambe ta koperá, pero e e obligashon original ta di bo dunadó di trabou durante e promé seis simannan i despues di e seis simannan ei e obligashon di wòrdu pagá ta bini ora ei for di SVB. Dus bo ta segurá pa 80% di bo salario. Lei di SVB ta bisa tambe ku bo dunadó di trabou tin e obligashon di schiet voor e pago ei nanan. i despues SVB ta reembols'é e pago bèk. Pues esei ta e situashon na momento ku bo ta AO, pero algu ku nos a ripará durante basta tempu tambe ku tabata formando un problema pa hopi trahadó, spesialmente trahadónan ku ta tin malesanan króniko, ta e temporada máksimo ku SVB tabata kubri na momento ku bo ta AO. Pakiko? Pasobra a base di e lei di SVB e punto di salida ta ku bo ta kubrí pa un malesa ku ta ku ta inkapasitá bo pa traha durante dos aña for di e momento ku pa promé biaha bo a mèld bo mes AO pa e mesun orígen di malesa. Kiko esei ta hasi ku hopi trahadó ku tin malesanan króniko por haya molestianan di e malesa durante hopi tempu i na momento ku bo yega e dos aña ei e derecho di pago for di SVB ta terminá. Pues si bo ta malu pa mas di seis siman e ora einanan bo no tin derecho mas pa sigui risibí pago pasobra bo no ta sigurá mas dor di SVB. Interesante ta ku na kuminsamentu dje aña aki a bin un kambio Den esaki, en todo kaso, dor di e Kolegio di di Apelashon di SVB, ku ta ku ta sintá na Korte di Aruba, tuma un desishon interesante unda ku a bisa no, no por interpretá e lei di e forma ei ku e ta dos aña despues di e promé melding di un malesa di mesun orígen, sino a base di e eigenlijk e historia di di legislacion, esaki mester worde interpreta como dos aña di pago cu bo ta ricibiendo pa e mes un malesa of pa e malesa di mes un origen. Entonces pa bo por comprende un poco, por ehempel si bo ta sufri di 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 diabetes, esaki ke men cu bo por haya e ta e ta presenta su mes di diferente forma, bo por haya problema cu bista, bo por haya un herida cu no ke cura, anto Pero e origen di e malesa ta mesun kos. Pues ban bisa si dos aña pasá na yanüari bo a mèld zik, por ta ta pa dos siman so bo a haya pago pa un problema ku bista, ku e origen ta diabetes. Yanüari di e aña aki, ku ta dos aña pasa, bo ta pèrdè e derecho pa wòrdu kubrí na momento ku bo ta AO pa e mesun origen ei. Pues asta por ta e ta algu otro, por ta bo a kòrta bo pia i e ta tarda pa kura pasobra dor di e mesun diabetes. Pero bo ta bo tabata haya bo antes ki situacion cu bo no ta worde cubri pasobra cu dos aña a pasa for di e momento cu pa prome biaha bo a meld bo mes a o pa e mesun origen di malesa cual den e ehempel cu mi a duna ta diabetes. Cu e ultimo decision aki di corte cu ta na cuminsamento di e aña aki a bira e situacion a bira diferente unda cu e derecho di pago di e dos aña ey ta caba na momento cu bo ricibi durante dos aña pago pa incapacidad di traha pa e malesa di e mesun origen. Y nos ta back pa asina ki nos continua cu mas informacion. Danki na Jose Figaroa cu su informacionnan. Bo mes sa e derecho y debernan cu nos tin, cu nos mester sa di dje. Semper ta bon pa bo sa di esaki. Den nomber di FTA ta haci esaki pa nos. Manera como a bisa den introduccion di e programa, awe nos a mester reconoci cu un hoben, un hoben cu di un edad hopi yong, na e momento aki studiando na Hulanda, a dicidi di crea su propio marca di moda. E si ta sumamente great, e marca cu el a yama Instinct, Instinct, Extinct Generation. Hopi interesante, e ta un marca cu e meta representa, laga nos dun'e mas tempo cu ta posibel. Kon ta Carlito? Carlos a ta hunto ku nos i pa nos ta un placer kuminsá ku bo. Carlos kon ta bai? Bon danki, bon dia Ivan, danki pa risibi mi awe kinan na nos mainta i bon dia televidentenan tambe. Nos tin hopi kos di siña ku bo awe mainta. Carlos Noguera ta su ku ta su nòmber, na un edat hopi yòn, diesnuebe aña, el a disidí di kuminsá pone loke ke ta gusta hasi diseño, pero ponele bèk den moda. Nos tur tin storia pa konta, laga nos tende un rato kon tur kos a kuminsá, Pau. Sigur ku si. Dus, bon, tur kos a kuminsá un dia mi tabata ku mi amigo, un di mi mihó amigonan i nos tabata papiando di di moda ku kos i mi a bis'el, Bo sa, mi ta purba, mi ke purba tambe, bo sa, traha un diseño riba un t-shirt. I bon, e meun ora ei mi a bis'é, Ey, fiha mi bo computer. Mi a drenta su kamer, mi a subi riba computer, mi a djis buska free design software, asina simpel. I mi a djis kohe un pic di un t-shirt i mi a pone, mi a traha, mi a kohe algo pone nan huntu i mi a plak riba t-shirt. I ya. I bon, despues di un par di tempo mi a disidí bai bishita un print shop kinan, banda di Ling and Sons i mi a mi a komuniká e meneer ki mi idea ta i el a splika mi tur kos ki mi tin ku hasi, kiko ta e mihó t-shirt mi por usa, printing method, etcetera. I bon, mi di ban p'e. Mi a traha e promé sample t-shirt i mi a post e online, bo sa, e mi ta trahando esaki t-shirtnan i hopi hende a a duna mi bon feedback i el a motivá mi pa pa bai p'e i i mi a ora mi a traha dos otro kolornan, dos otro diseño i bon, mi a traha un kolekshon i mi a pone online i asina el a kuminsá. Mi a bende mi promé kolekshon ku mi a pone online, mi a bende aproksimadamente 30 t-shirt. Dus, si, si. I ta eksklusivo di bo. Aha. Pero awor bo a yega na un marka ku bo yama Instinct Generation. Kiko e ta nifiká pa bo? Pa mi e ta nifiká, bon, e konsepto ta, hopi hende ta tin diferente view di e konsepto, pero e konsepto ta, ban bisa, no No per se un generacion, pero e por ta cualkier generacion. E, bon, extinto ta un palabra cu ban bisa cu bo no ta existi mas, pero. Sí, algo cu ta den extincion. Extincion, corecto. Pero pa mi esey ke men mane cu un generacion por sinti di un cierto manera, e nan por ta, por ta un tiki mane sinti un tiki perdi. I esei nos tur tin ku recognize tin biaha i i i esei ke men mane bo sa sigui sigui tòg recognize esaki i sigui kuné mane un ehèmpel pa sigui bo soñonan recognize tambe e momentonan felis e momentonan tristo. Pero ku nos tur ta bai sinti esaki den un generashon. Den sierto momento. Dus, si, basikamente esei. Pa ta bon pa nos sa, bo ta studiando ainda? Si, studiante ainda. Mi ta studiando awo graphic design, ke men tin te maken ku e diseñonan, ku tur esei. Si. I bo tin un soño ku bo kier a konta nos awe meinta? Mi a not'é den bo deskripshon ku bo a duna. Bo meta ta, en principio, no e directamente e negoshi cu bo ta haciendo, e shirtnan cu bo ta bendiendo, pero mas bien bo ke ta un ehempel pa hobennan cu ta studiando pa sigui nan soñonan. Conta nos pakico esaki. Pakico esaki ta? Si, bon, como bo a bisa, mi ta, mi por ta un ehempel pa e studiantenan aki cu ta ban bisa bay Hulanda y di mi journey personal. Ma conoce cu e ta un poco dificil ora bo bay biba Hulanda, bo so bay studia y algo pa bo tin un un hobby, mi ta kere tur hende por tin un hobby den nan bida prome ban bisa cu bo bay Hulanda y djis pa make sure cu tur hende nan sigui nan hobby no lag'e cay. Ora nan ta na Hulanda studiando paso mi mes sa cu mi tin hopi tempo liber aya, mi por tin hopi tempo liber y e ta importante con bo ta usa e tempo ey y pa mi m'a tuma e tempo ey pa us'e pa build mi brand, pa traha riba dje y sigui cune. Y mi ta sinti na bo tambe cu e ta combina hopi bon pa loke bo ta studiando. Bo ta bo ta bo ta usando, bo ta incorpora bo bo studio den bo arte cu bo ta haciendo y sigui diseña. Kiko na skol mes nan ta papia di esaki? Wèl, eigenlijk, aña aki mi ta bai kuminsá awoki ku graphic design. Pero e promé aña mi a hasi tambe algo similar ku ta yama creative business. Pero dor ku mi a mira e no tabata presis designing, mi a disidí bai na un skol di arte ku si ta full di design. E kosnan ei. Dus si, e aña aki mi ta kuminsá e graphic design. E aña aki bo ta kuminsá full full den esei. Full full, si. Tremendo Si, pasa esei. Si, si. Kiko ta en prinsipio e estetika di bo diseñonan? E estetika, bon, manera bo por a wak e par diseño tin skelet, ban bisa mi logo tin un skelet. Mi a nota esei hopi. Si, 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 Yes. si. Konta nos mas esei. Alright, dus ban bisa e logo precies, e skelet, ban bisa ku un e ta humando, ban bisa. E ta mane un e konsepto ta mane mane mortalidat, mane ku un un mane m'a konta kaba Ivan, un generashon por enfrentá nan mes ku hopi opstákulo i tambe esei por pone bo tin biaha duda ki bo ròl ta den bo sa e e generashon ki ku hopi kambio rònt di bo mane mane bo por wak e Generashon ki vooral hopi teknologia, bia un generashon no per se esaki pero por duda nan ròl den e den den e mundu, esaki mi kimen. Dus dus si, esei e logo ta mane representá esei, pero ku tòg semper nos ta recognize, nos ta realisá e momentonan bo sa ku tin felis òf tristu i tòg nos ta Bo sa sigui Bo ta bo ta laga mi pusha. sinti ku e ta en prinsipio bo tin algo di bo mes, loke ku bo a pasa den, Sí, loke tambe. bo ta hasiendo ku a Korekto. inspirá bo hasi esaki ku a konektá di bia. Mi pregunta na bo, di unda e inspirashon aki ta sali? Sí, sí, sí. Korekto. Di mi mes, sí, tambe. Ban bisa e tempunan ei ku mi a kuminsá ku e marka aki, mi tabata tumando un gap year, anto mi tabatin hopi tempu liber i Bo sa, mi ta ta wak hendenan rond di mi i tambe mi ta wak manera nan ta hasiendo algo i ami no ègt hasiendo, bo sa, algo asina òf dus m'a duda di mi mes, di mi ròl den, bo sa, manera e mundu un rato, pero despues m'a haña mi kaminda ku ta esaki, el a bira mi pashon, loke mi gusta hasi i si bo a bisa. Mi por tabata di mainta te anochi mi ta ta sinta ora mi a cuminsa cu esaki di riba laptop y trahando mi shirtnan mi mama ki nan patras di e scene el a e ta ta bin haya mi madruga cinco ora ainda lanta ta traha design cu cos des el a echt bira un pasion pa mi y algo cu a haci mi feliz dus mane mi ta bisa m'a recognize e ora m'a realisa e ora loke ta haci mi feliz pero tambe tin cosnan cu Asi nos bo sa por ta tristo, sinti no bon, pero bo tin ku realisá esaki i flip e page. Flip the page, exactamente. Importante ta pa bo sigui dilanti haciendo esaki. Naturalmente awor aki e oportunidad pa nos hobennan, pasobra bo ta un diseño of bo moda ta pa hoben of e ta e no tin edad? Bon, si. Pa hobennan, si, korekto. Awor ki ban bisa na Holanda mi a eksperimenta ku hende ku ta skateboard. Paso mi a nota ku anan tin hopi e style di mi kamisanan. I bon, dus e ultimo kampaña ku mi a hasi, mi a target, ban bisa e grupo di skateboarders. I el a bai hopi bon. E grupo ki ta ègt simbolisá, ban bisa, mi marka. Nan ta bistié, nan ta hasi, nan ta nan ta skateboard, nan ta kai, hasi kos, bo sa, loko. Dus esei tambe ta un forma di ekspreshon di mi marka, di, ban bisa, un generashon ekstinto tambe ku Kon ta. nos hóbennan por yega serka bo pa haña e marka ei tambe? Nan ke bisti algu manera ku abo ta hasiendo. Kon nos hóbennan por yega na nan? Na dje, wèl, via e wèpsait ku mi tin, ta extinctgeneration dòt kòm, i nan bo por, ya, na Hulanda bo por kumpra online via wèpsait, pero tambe mi por leu a leu hasi delivery na Aruba. Hopi bon. Si, si, dus si via wèpsait i Instagram tambe extinctgeneration dòt nl nan por yega na e pañanan. Bueno, nos ta gradeci bo inmensamente cu bo a duma e curashi di ora bo ta aki na Aruba un par di dia mas bo ta casi cla pa bay bek pa busca un oportunidad di conversa y laga nos ser conoci cu bo. Y manera como a bisa bo un rato pasa, awendia con tecnologia ta haci. Na unda parti di mundo ku bo por ta, nos por tin konekshon i nos por sigui hasi mantené e kontakto ke ku bo pa nos sa bo plannan, bo desaroyonan kon e ta bai, pa nos por sigui mundo wak òf laga Aruba en partikular wak ta kaminda bo ba biba, ba lanta. Mi tin dos hóben akinan ku ta trahando ku Telearuba, bo kier a menshoná nan nòmber? Sí, sí, mi no ta kòrda nan, mi no tabata den klas ku nan, pero na mesun skol. Sí, sí, den mesun skol, dus sí, mi kier a djis shout out pa nan, trahando duro patras di kamara, hopi hopi bon trabou nan ta hasi, i tambe saludos pa tur esnan ku ta wakiendo esaki fo'i Hulanda riba YouTube òf riba televishon, mi famia, mi mama, mi pareha patras kinan, mi ruman chikito, saludos na nan. Sigur sigur y sigur e laga nos yama esaki aki bo mensahe final pa e hubentud. Si, dus manera mi a menciona caba, mi mision ta pa inspira boso studiante cu ta ta bay Hulanda of ta na Hulanda na e momento aki pa sigui cu bo pasionnan, usa bo tempo liber corectamente Y si semper sigui soña y bo ta logra tur loke bo ke logra den e bida aki, djis kere den bo mes. Sigur sigur. Hopi danki pa kombersa ku nos. E nos amigo Dylan ta un di nan. Dylan ta e un di e kamara. Y sigur mi ta Carlos. Carlos. Wak e Carlos koe ta wak e ta tras di master control. Tremendo. Pabien guys. Pabien. Hopi hopi exito ku bo bo trabou. Hopi danki, si. Y mi ta spera djawe padilanti nos por mantene e contacto y nos por sigui duna nos hendenan e e balor y e e e laga nos sa kico nan ta haciendo. Hopi great, sigui ke bunita trabou y bo pasion. Masha danki Ivan. Fantastico. Hopi danki. Nos ta bay den un pausa cortico y nos ta back. Nos tin mucho mas pa conta bo bibo y directo for di Do It Center aki na Shaba awe. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Ko a bai mi sernan di lus? Bo tabata sa ku Arubinsens a muda? Nos ta situá na LG. Smith Boulevard 106. Nos horario di atenshon ta di djaluna pa djasabra di nuebor di meinta pa shetor di anochi i djadumingu di dies or pa dos or di atardi. Akinan mi ta mustra bo un kolekshon grandi ku nos tin di diferente flor. Nos tin rosa i yerbanan tambe manera ruda fresh, eukaliptus, lavander i hopi mas. Tambe nos ta traha pa bo buketnan di prosperidat, limpiesa spiritual i tambe protekshon. Nos flornan nan ta kuidadosamente selekshoná i asina garantisá un largo durashon. Nos ta warda bo na Arubinsens, bo tienda spiritual. Super Do It! Caminda cu awe nos ta bay tin asina hopi informacion pa bo, mas aki rato tambe na caminda Ivan ta bay combersa cu esnan cu ta bay tin un Healthy Expo. Oh yes! Ba pidi pie, bo ta ta wara p'e, pasobra aki rato nos ta bai laga bo ser reconoci cu esnan cu ta organisando e y unda tur ki dia ta tuma luga. Pero awor aki nos ta combersando cu Fundacion Hospice Atardi, caminda cu mi tin esnan cu ta haci un tarea, mi ta yama bunita y n'e mesun momento hopi respet pa nan, pasobra di berdad pa bo haci e trabou aki bo mester tin curason p'e. Y atrobe petje af pa nan, pero nan mester mas volunteer, nan mester mas hende pa yuda y ta awe ta dia cu nos ke invita bo, si abo ta bisa bo ke haci algo extra pa pone den bo CV as a volunteer of simplemente bo tin un par di ora extra, bo ta mas cu bon bini pa bo tambe bira un miembro mas di nan. Feliz mainta, con a bay cu boso? Bon dia Xiomara, con a bay? Danki, danki pa e spacio di bo programa. Darlene, mi sa cu abo tin yen di pechi, awe bo ta bin via di hospice, pasobra Darlene ta hinca den hopi cos. Pero Darlene, conta mi un tiki mas di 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 boso bishita awe den nos mainta. Boso tin un meta pa esaki? Korekto, Shamara. Ami mes personalmente ta voluntario di Fundashon Hospice Atardi pa tres aña kaba. E ta algu ku pa mi e tin un signifikado hopi speshal. Dus bo sa el a bin di tempu ku mi tata ta malu ku no ta tin kuido p'e ke koni. Dus ami tin un vinkulo hopi grandi ku esei. Aktualmente Fundashon Hospice Atardi nos mester di voluntario, personanan ku hopi ya e ta un trabou ku ta rekerí hopi amor, dedikashon. Bo sa bo mester tin e pashon pa lokual bo ta bai hasi nan. E ta pa mi e signifikado ta hopi grandi ta ke personanan aki hopi biaha den momentonan. Bo sa hopi mas ultimo dus bo santo e peaceful. Hospice ta un lugar hopi peaceful. Mi ta si bai bai nan, pero e ta un lugar ami e ta hinca hopi mi ta sinti un paz ora mi ta einan. Dus mi ta sinti un paz e ta un parti di tur mi stress nan cuando ora mi ta einan mi ta mane it feels good. So awo actualmente nos mester di voluntario cu por dedica sikiera cinco ora bo sa pa siman. Of bo sa manera kada dos siman ku por bin einan, ku por pasa tempu ku nos persona, nos huespednan einanan. Nos ta hasi diferente kos, nos ta ami tin biaha manera mi ta sinta ku nan, mi ta kompartí ku nan, mi ta ya traha nan kuminda pa nan, nan pan. Dus e ta e ta un e ta un obra hopi bunita. Ami e ta algu ku mi no por laga, e ta den e ta den mi. Bo ta tin un experiencia tambe cu nan caba, no? Cu a pone bo tuma e decision. Conta mi di bo tambe dicon abo ta kies pa haci esaki as volunteer. Bon dia Shomara, danki pa bo espacio. Mi no ta un volunteer, mi ta coordinadora nobo di hospice. Oh, well. Y prome cu esaki. Nice to meet you. Danki. Prome cu esaki dos aña mi ta ta trahando como huisverpleegkundige na hospice. Dus mi ta un di e nursesnan. Mi a, eigenlijk, mi no a kies pa hospice, pero hospice a kai den mi skochi. Esei semper mi ta bisa. El a kies mi, korekto. Mi tabata tempo ku mi a kuminsá traha, mi tabata traha promé ku TVG i despues mi tabata looking for a job, anto e ora mi a bai traha na hospice i ever since mi ta sinti mi na kas, mi ta sinti mi doing exactly what I should be doing. Ku esei mi ke bisa tambe hopi biaha hende ta wak mi, nan ta mene, Shari, bo ta yong, Kon bo por traha den un lugá? Ya, bisa. I ku esei mi ta bisa, hospice, hospice no ta un lugá eng, e no ta, e no ta un sfeer pisá. Nos ta un lugá ku ta kasi manera kas. Esei ta lokual tambe nos ta purba di hasi pa nos huespednan. I tambe nos mishon ta ku mi kier trese dilanti, morto ta un tabú ainda mi ta wak na Aruba. I lokual nos ke hasi ta nos ke tresele mas dilanti, hasiele mas bespreekbaar tambe ku hendenan pa bo sa den nan último fase di bida no mester warda asina lat pa yega na un bon kuido. I mi ta bisa atrobe e último fase, vooral si nan ta konsiente di esaki ku esei lo bai pasa, famianan tambe, ku nan ta nan ta haña un lugá trankil, nan ta haña un lugá ku nan por bai na modo hopi trankil. Manera ku Darlene a menshoná. En berdad e lugar kinan ma bishita un par di biaha e ta asina trankil, asina un un pas interno ku bo ta haya den ora bo te nan, pero na mesun momento berdad ta e pisa ta ku bo sa ku e persona lo bai, e tin ku bai. Anto kinan ta unda ku bosonan komo hospice ta hasi un bunita trabou, pasobra e hende por bai den tur su trankilidat, e hende ei por por disfruta di su ultimo dianan òf momentonan ku e ta den ku su famia na un manera hopi trankil. Ke men esei ta pa mi, pa mi no tin nada mas trankil di e famianan tambe pa wak nan ser keri ku ta ful na pas prome ku nan bai fi di e mundu kinan. I manera bo menshoná e morto ta algu hopi hende no ke papia di dje, no ke no no ni ke ni tende palabra, pero esei ta realidat di bida. Nos tur a bin i un dia nos tur tin ku bai. E awor si si kamindanan a pone ku bo tin ku bai un tiki mas tempran òf tòg lat, pero bo tin ku bai i bo ta haisá ki dia. Bo tin ku bai su mayoria di nan sa kaba ku no tin muchu tempu mas ta sobra nan. Bo por prepará e ora un un despedida trankil. Korekto. Mi semper ta bisa, tur hende ta bisa nos tin un bida, pero nos tin un morto tambe. Dus dikon nos no por prepará pa esei? Bo sa pa e final tòg ta trankilo, bo no tin dolor, bo no tin molèster, bo tin hendenan rònt di bo, boluntarionan ku ta traha ègt. Nan ta dedica tur nan amor, tur nan tempo y e ta hopi biaha nos ta un man wanta hunto cu e naastennan, dus e famianan di e huespednan. Anto hunto nos ta haci e cuido echt hopi placentero. Mi tin hende na den di bera ma ma ta tin chance di combersa cu algun di nan. Nan ta duna bo prome cu nan bay un aprendisahe. Bo ta siña hopi di nan. Nan ta duna bo consehonan y palabranan cu ta bay yuda bo sirbi bo. Hendenan kita asina na un pas asina halto cu te hasta nan ta duna bo conseho pa abo cu keda atras bo tini e conocemento di bida y con pa bo disfruta bida y pa bo celebra bida manera Darlene. Darlene mi ta gos'e ta den hopi fundacion organisacion pero as volunteer tambe mester mas hende. E no ta algo pisa sino algo bunita pasobra e personanan bo ta yuda nan y bo ta sinti bo bon bo haci un bon job Pasobra bo yuda nan bandoná e mundu aki di un manera hopi trankil. Xiomara, Mi kier a invitá tur e personanan ku ta interesá di bira voluntario, ku tin un tiki tempu ku por dediká sikiera un òf dos bes pa luna na hospice si nan ke bin ser rekonosí ku nos trabou. Fundashon Hospice nos semper ta duna un, nos ta duna kasi tur luna un manera un mainta òf un atardi di informashon. Mi no sa si e luna aki ke ta bai tin. E luna aki el a pasa caba, pero no warda te ora cu nos tin un dia. Bo por wara mi wami number un rato. Bo por semper contact mi na 564 3561 si bo ta interesa di bira boluntario. Ora nos por set un date, anto bo por bin cana un dia of un par di ora, anto ora nan por nan por haya mas informacion. Y volunteers ta encera tambe algun ora, no? Pa dia, pa semana, depende loke e volunteer por yuda kuné? Sí, lokual nos ta sí pidi awor aki ta nos kier mínimo dos biaha pa luna sí, i si bo bira boluntario e mester ta un un shift di sinku ora, esei sí. Anto nos tin shiftnan di mainta, mèrdia i atardi. Esun di mainta ta di shete or te diesdos or, mèrdia ta diesdos or te sinku or i anochi ta sinku or te dies or. Anto. I atrobe ki edat nos ta papiando ku por ta volunteer? Any any age is welcome, pero preferibel 18 and up, paso ya e ta tog di un manera un zware werk. Nos ta e volunteersnan ta steun e nursesnan hopi bon durante e cuido bijvoorbeeld, ora di come of sinta cu nan. Esei tambe nan ta haci hopi. Kico mas mi por bisa? Ami sinceramente ta admira Dus tur mi koleganan voluntario i tambe nursesnan so e oranan ku mi ta bai nan di biaha mi ta yega nan ta asina dediká sintá bo sa ta kompartí ku nan e no ta fásil bo sa e no ta e no ta algu fásil pero e ta algu bunita ami e ta yena mi dus e ta algu ku ta da mi un satisfakshon dus ora mi sali dje nan mi ta bisa Darlene you did a good job bo sa anto. Hopi nice i e famianan tambe no pasobra bo ta un guia bo ta un begeleiding. Bo ta un sosten, un steun pa e famianan ku tambe nan tambe ta buska e, mi ta bisa atrobe, pa leun na bosonan, pa bosonan por duna nan forsa. Sí, sí, esei ta hopi bèrdat i esei tambe ta lokual ta duna ami un very nice feeling ku bèrdat mi ta bai kas i mi ta manera mi a hasi tur lokual mi ta ta por pa e persona aki i e famia, kòrda nos ta nos ta take care di e famia tambe pa nan ta sinti nan mas at peace. Pa mi djes duna bo un ultimo palabra, dia cu ami ta tin mi situacion asina, por ehempel cu mi tata, cu mi ta tin e mester sosten, mi no tabata tin el'e. Anto bra ta algo cu awor aki pa mi e ta yena mi cu mi por duna otro. So ami tata busca esey tur caminda, mi tata ta den, ta hopi aña pasa ta den hospital, anto ami tata busca e sosten ey den su momentonan terminal y mi no a haye. Entonces esey ta locual awor aki hospice ta mi por dun corecto, anto esey ta algo cu. Hopi nice. Mi sa si bo por bole wak e speak un rato pa nos haya number. E number ta ta 564 3561. Esei ta mi number di telefon di hospice. Dus bo por manda mi un WhatsApp, bo por yama mi. Si ta desea por manda email tambe na staff at hospiceatardi dot com. Anto nos por planea un dia pa bin. Yes. Hopi danki na boso nano, sigui hasi bunita trabou aki nano. Danki. E ta na Danki su Xiomara. luga. Yes, di berdad hopi ta esnan cu kisas a pasa door di hospice famianan tambe cu ta hopi agradecido awe pa e atencion, e cariño cu nan ta deposita na nan sernan keri. Den momentonan final mi ta bisa di e caminda pero comienso di un renacemento mi ta wak asina y vooral pa famianan tambe cu por ta hopi trankil. Si abo ta sinti bo cu bo por haci trabou kinan pa hospice, dal bay, nan mester di voluntario. Aki rato nos ta bin bek pa bo ser a conoci cu esnan cu ta organisando full un Healthy Expo. Bo por imagina bo aki na Aruba. Mas aki rato for di Super Duet Center nos ta bek. E evento di benta di auto mas grandi di Aruba t'ey bek! Mega! The Return! Aruba Bank su representantenan di benta conhuntamente cu tur car y motorcycle dealer di Aruba lo t'ey presente pa atende bo na e mega evento djasabra dos di september 2023 di seis or di atardi pa nuebe or di anochi na sucursal di Aruba Bank na Camacuri. Mega ta ofrece bo beneficionan manera interes atractivo entre sinku pa 5.25%, Cumpra awor e opcion pa cuminsa paga na mart 2024, Sero down payment, termino di pago ku por bai te ku shete aña i hopi mas. Ademas, kliente ku apliká durante Mega ta partisipá pa gana 10,000 òf 5,000 florin di deskuento ariba nan outo nobo. Pa mas informashon bishita www.arubabank.com slash mega 2023. Aruba Bank's Mega Car Sale Event, The Return. Interes efektivo ta varia entre 5.12 ku 5.38%. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Pa nos continua cu nos programa obviamente ta sumamente interesante diferente invitadonan awe nos ta papia riba diferente tema y tambe naturalmente e tema grandi di awe tambe ta loke ta haya akinan na Do It Center. Aki rato nos por tende mas di esaki. Muy pronto ta bay tin un Expo Health cu lo bay tuma lugar aki na Aruba dia 29 di september cu ta e fin di luna aki. Por cierto nos tin dos invitado awe Jenny Montiel y Fabiola Zambrano. Cu nos ta conversa cu nan. Jenny, buenos dias. Buenos dias, Para buenos nosotros dias. un placer de tenerte junto para, para saber un poco mas de ti Sí. y por qué estamos preparando para un expo. Bueno, primero que todo, buenos días. Eh, muchas gracias por la invitación. Y nos preparamos para la expo, esta es nuestra segunda Expo Salud, en vista de, de, de la problemática de salud que se está viendo, estadística de salud, hay una estadística del año pasado, un 46% de obesidad, 33% de sobrepeso, y todo eso conlleva a problemas de salud. Entonces, ¿qué queremos? Queremos una Aruba, tenemos un país, una isla que es tan hermosa, la queremos saludable. Pero eso, eso es un tema mundial, es un, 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 tema que está teniendo mucha atención internacionalmente también, no solamente aquí en Aruba. Correcto. Pero es importante. Estamos en Aruba, hablamos de Aruba. Sí, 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 correcto. Es un tema, es una pandemia. Es una, la obesidad, sobrepeso, todo esto es una pandemia. Pero como estamos hablando de Aruba, o sea, yo, o sea, yo me enfoco en la parte de cómo hacer para que Aruba eh, seamos todos saludables, porque todos estamos, hay un movimiento grande, hay varios movimientos aquí en Aruba, gobierno, movimientos eh, privados, eh, públicos, están todos por un fin común y nosotros nos sumamos como este movimiento que tenemos para que todos pongamos un granito de arena. Tú sabes que todo es importado aquí en Aruba. Todo tiene su costo aquí en Aruba. Para mantener una dieta balanzada, para comer todo lo que es importante para nuestra salud, es costoso. Ahí está el problema. Sí, tienes razón. Ahí todo es importado y muchas cosas que, que para nosotros pudiera ser, ¿no? No, no, no es posible. Pero si aprendemos a tomar de algunas cosas que tenemos en la casa, en el patio, cosas que podemos hacer, si nosotros aprendemos esa parte, podemos hacer de lo muy costoso a algo más económico. ¿Por qué? Porque la salud es el, es el activo más preciado que tenemos. Si no tenemos salud, no tenemos nada. Pero hay muchas cosas que nosotros gastamos en el día a día y se hace más costoso. Si nos ponemos a hacer un presupuesto, ¿qué es más costoso? Gastamos muchas veces cosas que no son. Eh, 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 antes que ir con, con Fabiola, em, pienso que nosotros tenemos, no tenemos la mejor combinación. No combinamos las cosas muy bien para poner en el plato para comer. Por eso, por eso que es importante la preparación, es importante capacitarse para que podamos aprender desde cuánto vamos a comer, qué vamos a comer, cómo lo vamos a comer, tanto así hasta el ¿Qué agua. porción? ¿Qué porción? Claro, tanto así hasta el agua. Nosotros no debemos de, de tomar agua entre comida. Hay un Exacto. tiempo antes y un tiempo después. Todo eso influye en nuestra digestión. Exactamente. Fabiola, bon dia, bon bini na e programa. Nos ta pendiente di un expo aki. Kico tur ta bay sucede? Ok, si. Esta ta un actividad hopi bunita. Nos ta un grupo di coach, personal training certificado na la isla. Ah, nos tin un movimiento andando caba. Anto, parte di nos team bin cu hopi idea, hopi cos. Anto, nos kier bisa aki cu nos por haci pa e comunidad di Aruba pa esta mas activo, mas saludabel. Y di ey bin Expo Healthy. Va a ser un evento hopi, hopi bunita, pasobra tin diferente luga. Prome, tin parti comercial. Segundo, tambe tin un parti cu ta ocho pilares di la salud, cu cu nos mester haci pa esta mas activo, mas saludabel, hunto cu doctor, hende especial den e area di la salud di la isla, tambe ta na area ey. Y tambe nos ta bay tin e mesun dia la parti healthy di ehercicio. Anto, e persona por bin cu su licra di 10 or di mainta pa 5 or, nos tambe tin ehercicio. Ah, nos tin un sponsor grandi cu ta Body Evolution Gym na Sasaki, cu ta apoyando hopi la comunidad di Aruba. Nos tin un challenge nacional, e persona cu kier baha di peso, ta bay gana 8 mil florin di aki na december. Y ta un programa hunto cu René Wells, e ta nos team manager y ta ofrece Aruba movimiento, nutricion, plan di comida, loke bo ta bisa, o sea, con Importante. bo sa kico ta lo bon, kico ta malo, nos ta bay haci un ruta, pasobra, bo ta bisa ey ariba caminda pa salud. Pasobra nos ta bay siña persona, ora ta bin na supermercado, kico ta bon pa cumpra, lesa e etiketa. Ta un programa hopi, hopi bunita, hunto cu René Wills y Body Evolution, a nos tin el challenge. Anto, Unda ta tuma luga? Estacionamento di Sasaki, patras di Texaco Sasaki, Body Evolution Gym. Anto, ey nos tin un les en el aire libre, dialuna, diarazon, diaviernes, 5 or di mainta, o mainta nos tabata eynan, y awe tardi 6 or, a nos ta eynan. Na Parque Log, nos haci hopi hende wak en movimiento, pero ta un programa cu ta inclui tur cos. Y el Expo tambe tin su parti di ehercicio. E mesun caminda. Ajá. No, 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 no. La Expo ta na Haya en el aeropuerto, el día 29. Pero Tanten nos ta trahando antes y despues di la Expo, junto con René Wills, en el programa del Challenge Nacional Aruba December Fit. Fantastico. Antes que vamos a despedir, ¿qué es su profesión? ¿Su profesión? Soy naturópata. Aquí en Aruba soy naturópata. ¿De qué se trata eso? Medicina natural alternativa. Eso. Prevención, prevención. Sí, Por eso. Prevención. Todo el tiempo es prevención. Todo el tiempo es prevención. Damos las gracias para estar un momento con nosotros y muchos éxitos. Y también a vos, Fabiola, hopi éxito. Y tambe un programa super. Nos lo keda pa e programa aki. Seguro So, René que sí. Wel, ta un parti di e programa aki. Asina Y mes. sigur nos ta bay sigui coordinando. Pa dia 29 nos topa hunto den e tremendo expo. Asina Muchas gracias. Muchas gracias. A ustedes. Nos ta bay den un pausa cortico y nos ta back. Nos ta aki bibo y directo for di Do It Center. Gracias. Bon dia, bon dia, bon dia. Otro seccion, Nos Salud, bo programa favorito, cu tin tur informacion tocante salud al tanto. Esey ta e obhetivo di Nos Salud, pa duna informacion, pa asina bo hiba un bida mas saludabel. Awe ta papia di trend di 2024. Dus kico ta e trend di 2024, cual ta fitness. Number 1 ta tecnologia, dus un smartwatch. Como no tin bisti, pero un smartwatch. Awendia smartwatch ta hopi hopi confiabel y tin un monton di informacion. Con pa drumi miho, Ki bo resting heart rate ta, ki bo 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 heart beat ta, e ta monitor bo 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 preshon di sanger, tin yen kos. Ki men eigenlijk en bes di bai un dòkter bo tin serka bo, bisti na bo man, asina hopi informashon ku bo por tuma un akshon muchu mas lié ku warda un kos pasa pa despues si bai dòkter òf un kos pasa despues bo bai hospital òf eerste hulp. Dus un smartwatch sigur sigur ta un dje trendnan di e ultimo añanan pero mas i mas e ta bira algu hopi mas usuario. Pues si bo tin e e budget pa buska un smartwatch sigur sigur lo mi konseha bo buska unu i siña traha kuné pasobra e por ta life saving. Otro trend ta ta e step count, dus kuantu stap bo ta dal pa dia. Nos sa ku esaki ta un dje éksitonan di Singapur ku ta e pais ku tin e healthcare system mas successful na mundu. E gobièrnu a regalá e pueblo un step count i a indusí den nan kabes wak bo por kana mínimo 10,000 pa dia. Kimen ki ta pasa? Ba traha, bai boyo skol, ba bai den, ba bai playa, ba hasi algun kos. Anto ora bai a kas bo ta tin 8000 step count. Ora bo ta bai pafó un ratu i kabi kana bo 2000 step count pa bo asina yega bo 10,000 step count. Entonces e ta un manera super inovativo, super fácil i free pa bo mehorá bo salud dor di kumpli ku e 10,000 step count. Dus e step count counter ta un otro trend ku tin Awendia ku bo por buska riba AliExpress masha masha barata mes. Otro trend ta e drumi miho. E ta zona pret, drumi ta un kos normal, pero hopi di nos no ta drumi drechi i nos no ta komprondé kuantu daño un bida di drumi malu ta trese òf por trese pa bo. Eigenlijk den e spasio aki di e programa djawe, mi por bisa e punto di mas importante ta bai ta e punto aki, drumi. Ki mi ke men esei? Dus, si bo ta durmiendo malu, bo tin ku make sure bo kuminsá drumi bon. Sea bo ta hasi un tiki meditation prome bo drumi, òf bo ta lesa un buki, òf bo ta kuminsá ku un algu natural manera melatonina, òf loke sea, pero bo trabou ta di make sure bo drumi mihó. El a kai bou di trend pasobra ku e ta asina un kos asina grandi, un problema asina grandi rònt mundu ku nan a hasi hasiel asta un trend pavia di e daño ku ta ser hasi ora ku nos no a drumi. Otro kosnan ta ku seniorsnan, sesenta, 65 bai ariba, awendia ta muchu mas envolví den loke ta fitness. Tin, na Aruba tambe tin vários programa di seniors. Mi ta konsehá bo Hasi bo informashon rònt i join un programa. Ba retirá, bo tin e tempu i ke tempu aki den bo salud. Meskos ta bai pa youth programs. Tin algun lugá ku tin youth programs òf tin algun trainer ku ta train mucha speshal. Hiba bo yu, wak, bo yu mester hasi deporte souiso. Pero si bo tin yu ku no ta hasi deporte, hink'é den un youth fitness program. Pa asina e mucha krese ku e komprenshon ku e tin di kuida su mes, e tin wak su kuminda i e tin di move komo komo ehersisio, ok, hopi importante. Otro trend ta ku tin kolaborashon, hopi kolaborashon. Por ehèmpel ami komo nutrishonista mi ta kolaborando awor aki ku dòkternan, mi ta kolaborando ku fisioterapeutnan. Dus tin kolaborashon ku ta hasi ku e kliente òf e persona ta haña muchu mas mihó servisio. Bo a bin si ku mi pa baha peso pero bon por kana, bo soba rudia tin problema. Mi ta manda bo na fisioterapeut. E ta fek tur dia y ami ta yuda bao peso. E colaboracion ta hopi importante y mi ta consehara tur trainersnan na Aruba cuminsa colabora cu esnan cu ta profesional riba nan tereno. Pasobra ta haci bo producto mucho mas miho y nos por yuda hopi mas hende. Mental health exercise tambe ta ya nos sa caba despues di covid e koki a bin hopi ariba e parti mental. Pues si bo ta un persona cu bo sa bo tin anxiety, bo tin depresion of algo asina no Tene bèrgwensa i buska ayudo, e por salba bo bida. I si abo konosé un persona ku tin anxiety òf un tiki depreshon, wak bo por yud'é, buska un profeshonal papia kuné, bai den un programa, exercise ta un dje ku ta yuda masha hopi mes, pues ataká loke ta mental health as soon as possible tambe. Por ultimo, virtual exercise. Awendia hende kere ku miedu di bai gym òf tin hende ku no gusta bai gym òf tin hende ku no tin e tempu, dus Awor bo tin tur bo kona na kas, pero bo sa ki pa hasi. Sign up un virtual trainer, dus un trainer ku bo por volg via internet, via bo telefon of via bo smart screen, via di YouTube of sorry, via di Zoom of algu i bo ta dun'é un fee pa luna i e ta train bo. Dus bo por train na kas virtualmente tambe. E punto di e programa aki ta tin yen di trends ku nos tin di sigui. Skohe preferibel nan tur of kuminsá ku un pa un pa un pa nan. Pero moveshon i nutrishon i drumi bon. No tin niun diskushon ku no ta importante. Spera e programa aki a kai na bo agrado. Awe nos a tochi tema di teknologia un poko i e trendnan den 2024. Pa mas informashon bo por email mi òf Instagram mi òf Facebook mi anytime. Wak nos tur siman pasobra tur siman djaweps nos ta ei ku lokual ta e parti di salud. E nos ta bibi directo for di Super Duet aki na Shaba caminda cu nos ta acompañando bo awe cu manera boso nan sa nos a menciona bo cu nos tin un liña nobo ta bai haci un aña si e coleccion aki nan pa full famia anto awe nos ta bai tin Nubia cu ta bai combersa cu nos pe ora ey nos haya sa un tiki mas e coleccion aki nan ki tela ki couture nos por haya pasobra bo ta wak mayoria den background wak nan casual wear pero tin e parti ehecutivo tambe tin e parti di e daily sa bisa fashion Cu abo tambe por usa kinan y den tur size. Pues hopi bes hendenan ta puntra nos regular size so tini, no tin pa mucha, no tin pa plus size. Awor awe Nubia ta bay conta nos un poco mas. Nubia, hopi danki pa compaña mi, feliz mainta. Bon dia, danki pa boso bin. Si, mi ta explica tur locual nos tin den nos tiendanan de Exito. Nos tin diferente pa pañanan manera pa baby, baby girl, baby boy. Nos tin hende grandi, nos tin pa deportivo, hopi hopi paña diferente, algun di nan ta 100% katuna, mayoria tin katuna den dje y e ta hopi hopi bonita Y paña. e ta e ta varia no señora Sí. Nubia? Ke men e segun e temporada e colornan ta cambia, diseño. Correcto, si, e ta cambia full tur tur e diseño, tur e colornan. Nos ta bai con e temporada, nos ta bai con e temporada y también nos nos ta maneha dos linea di moda, tin moda y tin basico. Esey ta e diferencia cu e basico nos ta un prijs mas abao y e moda nos tin un prijs diferente, locual ta e ta colaboracion di e moda ta colaboracion cu un diseñadornan di Colombia. Korekto, dus ta depende kiko bo ta buska kina. Korekto. Pero pa full famia tini manera ku señora Korekto. Nubia bisa kaba, di baby bai te esun di edat mas alto bo ta haya Korekto, kidena. asina I mes. atrobe depende e temporada, manera nos sa ku e temporada aki ainda ta hopi koló. Korekto. Kolor ta manda, bo ta wak kolornan light tambe hopi, bo ta bisa soft colorsnan pero Korekto, bright colorsnan. esakto. Bo ta haya estampados, pero despues ora bo ta yegando fin di aña ta mas briyo, no? E briyonan ta kuminsá drenta. Korekto, e ta kuminsá drenta i Hopi sorpresa nos ta bai tin con e modanan cu ta bin, coleccion nobo cu ta bin pa tempra corecto. Si pasobra señora sa, na Aruba e tendencia ta cu bo por busca algo bo por bisti henter aña. Corecto. No pa fin di aña so. Exacto. Anto e nan por ta bo ta bisa, ha, kico mi bai cumpra? Aunke hopi hende ke haci sabi, ban pone, si mi ke un dress, mi ke un dress cu mi por bisti'e e resto di aña. Corecto. Dus no un biaha so. Y esey tambe ta bai ta e caso akinan. Akinan si. Semper nos ta bai tin pa cualkier otro ocasion durante full e aña. Nos ta cambia diferente temporada, pero nos tin diferente paña pa cualkier momento durante full e aña. Y e ta importante tambe size, no? Pasobra manera mi a menciona, tin e hendenan tin ke mas curvy kier plus size. Tambe nos por haya kinan? Si, esey nos a cuminsa introduci awo, paso semper ta yegando, tabata yegando de small te extra large. Pero nos a cuminsa introduci pa pedido de e clientenan, si, nos a introduci dos extra large. Te eynan nos a yega te momento aki. Poco a poco nos ta bay corecto. Y mi ta wak hasta tin bachi, bo ta wak tin carsona cu bo por mix and match, piezanan cu bo por mix and match, tanto pa damas como cabayero. Ke men bo ta haya un variedad masha grandi mes den esaki tambe. De tur nos surtido, si. E ta e tin pa pa hende grandi, e tin pa tur edat. Esei ta. I e e prijs manera nos a menshoná ta affordable. E ta affordable pa tur famia. Korekto. So hopi biaha bo ke kambia full, bo ta bisa, ya, e temporada aki mi no ke usa tal kos mas, mi ke kambia. Anto e ora ei bo por kambia pasobra e prijs ta duna p'esei tambe. Bo ta bisa mi ta hasi un un garage sale, mi ta get rid di esunnan di esunnan bieu anto mi ke kumpra nobo. Esei tambe bo por hasi full un Manera un makeover. Korekto, sigur sigur. Si esei ta esei ta e kos ku nos ta hasiendo no, pa e hende tin e komodidat pa bin kompra preis ajustable pa tur e e localnan. Y otro vez haciendo uso di e membership di e karchi tambe bo ta spar punto. Correcto. Bo por shop ora cu bo ta bisa ah ya e e luna aki ta poco preta mi ta bay usa mi puntonan hasta pa cumpra paña. Correcto pa e paña tambe Bo pa ta cumpra. cualkier cos no ta problema Bo pa ta e bisa paña bo ey e ta carson acumula. cu mi tin ya no ta sirbi mas e ta poco blikia bo ta bin bo ta cumpra otro carson bo ta bisa bo sa mi tin un evento pa bay mi ke cumpra un camisa cabayeronan tambe bo ta bin bo ta usa bo karchi. Exacto y cada siman nos ta saca Diferente, diferente coleccion, siempre nos ta sacando durante e simannan cu siempre nos tin algo nobo pa saca. Sí, y mi ta gusta pasobra tin un variedad masha grandi. Manera bo drenta, bo ta cuminsa wak e reki colga caba. Correcto. Y mi gusta pasobra hasta tin, ami ta gusta bright colors nan, no? Sí. Bo ta haya bachinan echt fucsia masha bunita mes. Mi ta wak esona estampado, wow, e ta e ta fantastico. E ta nice, ta nice. Ke men un solo caminda sera nuvia bo ta haci tur cos. Correcto. Bo no ta gasta gasolin. No. Ni tampoco pa para Bo ta auto. aki nan mes na Due Center. Un tiki Tur mas cos. nan haci un drive thru bo drenta paden. Correcto, esey ta falta. Un djis aki bo no sa nunca no, capaz nan sa haci drive thru. Asina mes. Pero atrobe tur cos bo ta haya aki nan sera nuvia. Si. Bo tin cu djis yega. Hasi hasi el e manera ban wak, ban wak kiko mi ta haya aki den. Mi ta sigur ku bo ta sali kontento. Sí, nos tin meyanan, nos tin ropa interior, nos tin diferente kosnan, tanto pa chikitin manera pa adulto. Tur kos bo ta haya aki den, sera Korekto, no? tur Esei mi kos. gusta di ki den. Bo ta Tur kos. bo ta hasi bo kompras, kumpra bo paña di bieha, bo falta un un manera bisa un herment, un tools, bo ta kumpr'é Korekto. tambe pa bo kaba pasobra awor ki ta tur hende riba un rush pa drecha kon na kas. Sero no vi prome ku fin di aña bati na porta tur hende ke drecha. Wel, Exacto. aki nan bo tin ku yega. Correcto. Tur kos bo ta bai kuné. Tur kos ta haña aki na Dui Center. I semper tin tambe deskuento, no? Tin tin e corners tambe, tin ama eskinanan di deskuento. Correcto. Bo tin ku wak, kana rònt, tranki. Ora bo bin kinan, sero no vi, bin ku pasenshi kana. Correcto. Kana rònt wak kiko bo ta haya. Asina mes. Tur cos y siempre den weekend nos tin el especial tambe. Tambe, no? Si. Sra. Novia, danki pa compaña mi. Danki na boso. Agradecido. Danki Y na a mi ta bo. gusta display como bo ta haci tambe. Hopi Danki, bunita, por cierto. danki, masha danki. Danki, Sra. Novia. Hopi Ok, leuk mes cu bo. nos por a haya manera un tour eigenlijk di awor cu Sra. Novia ta papia di tur locual cu tini aki den. Hopi great di berdad. Un ambiente dushi, ameno. Bo por shop na bo smaak y spaar den e cartera. Aki rato nos ta bek. Ok. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan. Di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. nos ta bek pa nos continua cu nos invitadonan p'e dia di awe. Nos ta bay combersa awoki cu dos profesional den nan area. Hopi interesante. Bo tabata sa cu Stichting Bernards Fonds a cambia di nomber? Nos mester reconoci cu awe ta yama het het Cultuurfonds Caribisch Gebied. Nomber largo, no? P'esei nos ta ser reconoci awe cu Lourdes Cruz y tambe Rafi Kock cu ta bay combersa. Lourdes por haña microfoon. Lourdes con bay? Hopi dia sin wak bo tambe. Contento di wak bo bek. Dicon cambio di nomber? E aña aki nos a cumpli 70 aña di e fondo. Anto fe aña pasa nos a plania cu pa fin di e e aña di aniversario nos lo bin cu un cambio di e nomber y di e logo di Prins Bernhard Cultuurfonds. E ta algo cu a sosode na Hulanda tambe. Na Hulanda tambe nan a cambia e nomber haci e Cultuurfonds Nederland. Anto nos tambe bai den e mesun direccion y pone het Cultuurfonds Caribisch Gebied. Interesante pa sa dicon un nomber cu ta nos lenga materno. E ta un fondo cu 70 aña pasa e islanan di Caribe Hulandes, specialmente Aruba Corsou, a bin hunto cu Sí, pa haci un fundraising. Negociantenan, no? Haci un fundraising pa yuda cu avionnan di guera, tempo di guera. Anto a bastante cen a wordo acumula. Anto e resto di e placa ey a lanta un fondo pa yuda cultura na e islanan y na Hulanda. Anto esey e tempo wordo firma pa Prins Bernhard. Anto dje tempo ey a yam'e Prins Bernhard Cultuurfonds Nederland y Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied. Y door cu e idioma ta un idioma cu ta wordo comprendi riba tur seis isla, a keda cu Hulandes. A keda Pero keda. banda di Hulandes nos tin tambe naturalmente Ingles cu Papiamento, pero nos relacion cu Prins cu Cultuurfonds Cultuurfonds Hulanda Hulanda tambe ta hopi e tin cu importante, mantene. e ta conto. E ta un idioma cu ta wordo usa, pero nos ta usa e otronan tambe. Exactamente. Sí, Bon ta splica pa nos por comprende Sí, esey, sí, sí, naturalmente. sí. Ta Rafi? importante tambe mi ta kere pa nos resalta cu e ta un fondo cu ta riba tur seis isla. Sí. Esaki ta un fondo, seis isla. E ta un fondo cu tin un directiva di representante di cada isla. Y na aña dies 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 ora a of ora cu Prome Aruba, caba. ora cu Aruba a dicidi cu nos a haña atac Status nos aparte. status aparte. Nos a, e fondo a disidí pa keda huntu, pa mantené e islanan, e vínkulonan huntu. I na dies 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 atrobe, ora ku Ora e Kòrsou. islanan a bai apart, tambe a a disidí di mantené. I ora aki ta pasa, e e fondo aki ta wòrdu representá, òf e direktiva ta hendenan ku ta den e field lokal, e field lokal kultural, i e nan por sirbi e e nan nan komunidatnan mihó. I I p'esei ta algu importante tambe, algu bon sí. pa ku e wikènt aki. E reunion ku ta bai son si reunion ku tur e representantenan kuater bes pa aña, anto e reunion ku ta bai bin awor aki ta bai sosode na Aruba djabièrnè ku djasabra. Djabièrnè, Keme eh, otro nan interesante. di e otro islanan ta bai Nan ta bai ta bin na Aruba. Aruba ku nos ta bai trata e proyektonan ku ta riba tur e islanan. E e proyectonan aki ta proyecto cu mester ta riba tur e islanan of Aruba por tin su propio proyecto cu nos ta traha riba dje y ta depende of ta busca e fondo naturalmente pa esaki? Nos tin proye nos ta traha riba diferente tereno, ke men tereno di arte, tereno di Podiumkunst, arte cuido, visual, si. monumento, podiumkunst cu ta tarima. Educacion cultural. Naturalesa. Naturalesa. Anto e ta bai cu hendenan, personanan individual of organisacionnan por entrega nan idea pa proyecto. Sí. Dus Ta nos no ta asina? traha e proyecto, ta No. nos ta e ta e bo tin un field, un veld cultural na cada isla y nan ta nan tin nan iniciativanan, nan nan ideanan, anto e ora nan ta bin acudi cerca nos. Entre otro, nos ta yuda nan, nos ta un fondo di stimulering. Esei ke men nos ta yuda bo ku bo ku bo proyekto, nos ta Nos ta yuda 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 present'é finansieramente. tambe pasobra kisas tin hende no sa presis kon mi tin ku skibié, kon mi tin ku present'é. Exactamente. E ta un di e puntonan importante den esaki. E ta un punto hopi importante i Via nos mesun, bo sa e field ei mes, nos ta yuda nan tin bia nos ta sponsor ora ku nan ta duna manera charla kon pa hasi esei. Dus nos a yega di tin esei tambe. Kada kada aña ongeveer nos ta nos mes ta bin di di kantoor, ta bin un representante Aruba, nos ta hasi un workshop, pero tambe nan ta hasi na Aruba normalmente tambe den e veld nan ta hasi el i nos ta sponsor nan, nos ta paga e huur di e zaal, nos ta zorg pa e kono ki por pasa. Anto esei esei ke nos ta stimuleer. Nos ta un tur e hendenan ku tin un idea den e e field cultural of natuurbehoud, monumentenbehoud, bo por bo por bin ku bo idea, nos ta guia bo, nos ta bisa bo bo mester traha un budget. Anto nos ta bai spliká bo e ora ei kon nos por yuda bo ku esei. Kon hopi ta Pero dura? e ta un bottleneck. E ta un bottleneck paso hopi hende anto bo ta haya hopi bia tambe den artistanan ku nan tin henter un idea pero nan no sa kon pa Exacto. pone riba ku anto esei mane anos na Aruba nos tin sinku miembro ku ta Forma parti di e bestuur di Prins Bernhard di di Cultuurfonds Caribisch Gebied. Bo tin ku kuminsá kòrda nou. Anto nos ta purba yuda mas tantu posibel, pero nos sa ku e ta e ta un di e e e ya. E ta un punto ku hopi mester problema. tene kuenta kuné. I bo ta haña ku dor di esei hopi biaha manera Aruba ku Kòrsou ta esunnan ku Mas tantu di mas tantu proyekto nos ta purba stimulá awor aki pa e otro islanan chikito Tin tambe. diskrepansia si ken ta haña mas hopi plaka pa esaki? No, pas, pero tin diskrepansia si kuantu proyekto ta wòrdu entregá di kada isla. Ya. Bisa. Kon hopi ta dura promé ku haña un kontesta? Dependé. Si nos tin proyektonan ku tur luna nos ta trata proyektonan ku ta bou 10,000 florin. I kuater bes pa aña nos ta trata proyektonan ku ta bou 25,000 florin. Nos no ta duna mas ku 25, 25,000. Anto esunnan ku ta di tur luna, eseinan di mesnan ta bai mas lihé Si mi pasobra. entrega un proyekto awe ta dura kuantu pa mi Si haña un bo kontesta? entrega awe, dus awe ta awe ta kuater sèptèmber. Dus Bo ora mester ei wak nos kiko e deadline ta. Si tin deadlines. Pa kuater sèptèmber, waarschijnlijk na òktober e ta e lo wòrdu tratá si e ta bou di 10,000 florin. I si bo ta un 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 hende ku ta nobo, whatever ku bo tin idea, nos ta yuda bo, nos ta bisa bo si kuminsá, i semper mi ta mi ta pensa ku nos no tin hopi idea, mi ta bisa bo kiko, si ta promé bia kuminsá ku un chikito, kuminsá ku un aanvraag chikito, e ta bai mas lihé i bo ta haña, bo sa e ta mas fásil pa bo por bo sa. Plan kiko bo mester di nos i nos ta duna bo esei. Nos tin un website, anto riba e website ta para tur e fechanan di e reunionnan i importante ta para tambe kiko ta e deadline di fecha pa kada un Kada un reunion. proyecto. Hopi interesante. Awor nos tin ku haña contacto, kon nos ta contacto oso? Sigur. E website ta cultuurfondscaribischgebied dot com. Anto e nos tin un web, nos tin un WhatsApp tambe. E WhatsApp number ta plus sinku nuebe nuebe nuebe, seis ocho seis, seis dos seis seis. Anto tur dia di ocho or pa diesdos or bo por libremente manda un WhatsApp y nos ta contesta bo, nos ta duna, nos ta duna bo tur informacion. Si kier manda un email por mand'el na info at cultuurfondscg dot com. Esei ta pa e no ta asina un web, un email largo, nos ta esei mas kortiku. Mi ta sinti den boso ku nos por invitá boso un biaha mas pa nos por papia un tiki mas amplio, mas dip kisas riba kon a tin I hopi por i riba e hopi ma e riba e terenonan i tereno. riba tur e konan ku lo bo por. Nos Fantástiko. no ta duna full, pero nos ta yuda si hopi riba e. Tremendo. Hopi danki Lourdes e ta moe na bo Rafi Danki, pa danki ta na kompartí bosonan. un rato sigui ku nos pasobra nos ta bay sigui kombersá ku bosonan bek. Ok, Ok? danki. Jesus ta bek ku muchu mas for di Do It Center. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Di super duet aki na na Shaba. Bo a haisa tur locual cu nos tin pa ofrece. Awel, anos ta warda bo. Bin, yega aki na shop trankilamente. Esaki ta un luga cu tur hende di berdad bo ta sinti bo na cas. Mane e Rubiano, mane nos ta, hendenan amabel, Happy Island, awel aki den bo ta sinti ele. Y prijsnan sumamente bon. Y atrobe, bira member, manera Lisha menciona bo rato pasa, bo ta download nan app y nan me bo ta haya bo membership. Anto ora bo shop, kada biaha bo ta akumulá puntonan. E puntonan kinan me bo ta redeem, us'el bek, bo ta hasi bo kompras. I papiando di hasi konan diferente, no, bin ku konan diferente, awèl, awe un bes mas pa mi ta honor i plaser di por kombersá ku Minouche, pasobra Minouche riba su mes a tuma e desishon komo un profeshonal, e ta studiá den su materia, e di mi ta bai habri mi mes un konsultorio. Anto awe e frutonan ya ta dunando kaba dor di guia, coach, Duna asina hopi bon informashon ku a petishon general tur luna nos ta bai tin Minouche ku diferente temanan. Minouche danki pa kompaña mi. Bon dia Xiomara. Minouche ta kontentu sa awe nos por mustra un tiki riba lokual ku bo tin pa ofresé na bo konsultorio. Despues di hopi aña ta trahando mas di 25 aña komo un profeshonal di duna guia vooral na nos futuro maminan i nos maminan eksistente. Awor nos tin un konsultorio ku ta dediká na yuda nos maminan. M'a habri e praktijk, e ta yama Lactera Borstvoeding en Ergotherapie. Anto mi ta duna, bo por bisa mi ta duna guia fe momento ku mami sa ku e ta na estado te full e journey ku e ta duna lechi di pecho. Hopi bunita. Si, dus eigenlijk e idea ta pa un mama ta bon bon prepara Promé ku e haya baby, pasobra tur mami ta bai enfrentá nan mes ku difikultades, challengesnan, ku por ta nan ta pensa ku nan no ta bai face nunka, pero bo no sa, pasobra ta dependé dje baby i dje mama, e ta dependé tin biaha di e anatomia dje baby, e ta dependé di e pecho, e grandura, e stilo di nipple, etcetera. Dus aunke ta un proseso natural, e no ta outomátikamente ke ta bai suabe fo'i den prinsipio. I ki ta pasa ta Minouche ku nos no sa ainda kon e baby ta bai bin. Manera bo a menshoná si e baby ta unu trankilo, si e ta un huil baby, si e atrobe no por bebe bon n'e pecho, niun di konan ki bo sa. Pero ta ora ku bo bai seka Minouche bo ta haisa tur e konan ki bo ta bon prepará anto ya ora e baby yega Naturalmente bo guia tambe ta kontinuá. Korekto, i si bo sa kaba for di for di bo embraso, bo verdipo mes mas den dje, bo por deal ku e situashon pasobra ora ku bo ta haya bo bumps on the road ku bo sa kaba un tiki kiko pa hasi bo mes promé ku bo ta laga e baka hoga. Anto p'esei ora ku nan ta na estado nan por manda whatsapp ku tur nan informashonnan, anto mi tin planes pa den futuro e ta bai wòrdu kombiná ku un informatieboekje, anto e ora ei mi ta. Agregá nan den dos WhatsApp grup ku mi tin ku mas ku 350 of 375 mama ku nan mes ta yuda otro tambe ku kosnan básiko. Anto ora ke ta bira èkstra difísil, klaro mi ta coach mi ta wak si mester agregá mas informashon, pero si mester èkstra coaching nan por bin live serka mi, nan por skohe òf ban bisa na estado. Mi por splica nan na telefon mes of seca mi tambe por, pero ora cu e baby t'ey, nos por haciele den forma di un video call, gewoon telefonisch call, nan por bin consulta seca mi na oficina of den cierto caso mi ta bay na nan cas tambe pa sirbi e servicio. Por ehempel, ora cu nos ta papia di un baby recien naci. Dus esakinan ta kosnan ku bo sa nos ta Extra mile bo ta bai. Juist, semper. I e mamanan ta gusta pasobra ku tin biaha nan ta bisa si pero mi por, mi di ku nan semper una bes ku bo konosé ami i bo tin bo meta den bo kabes pa bo duna pecho bo a koe Oro yawa pasobra blanko e mi ora bo ta sigui. Mi ta yuda tur mami te na momento ku un mama mes ta disidí te aki m'a yega òf te ora ku No, eigenlijk esei so. Pasobra ni si e pareha, wela, amiga kier stop, mi no ta yuda nan. Ta e mama, e ta un band entre mama ku yu. Dus esei ta e parti mas bunita i e idea ta pa tur baby por haya por lo menos dos aña di lechi pecho, di lokual seis luna lechi pecho so. Anto, i preferiblemente te dia ku e baby mes stop. I e tata tambe ta siña, no? E tata ta siña kon importante E mama su input ta pa e suporta tambe otro camindanan. Ke men esaki ta hopi great cu Minusha ta yuda e mama cu e baby so, pero e tatanan tambe, pa nan sinti nan ey bo tambe ta parti di e team, pasobra ta un support team e ta. Cu bo tin pa yuda e maminan y tatanan tambe ta bon bini, pasobra nan ta bay wak con importante, ami ta yama e oro blanco ta, Minush, con importante ta e produccion di e mama, mas hopi e duna e yu e pecho, su crecemento, e formacion di e baby, pakico nos ta keda enfoca riba e lechi materno? Pasobra Papa Dios asina bon, Minush, cu El a diseña e curpa humano asina bon, cu El a supply nos como mamanan cu suficiente cantidad ta den abundancia pa e baby su crecemento. Te ora atrobe, mas nos a bisa, mas cu bo por reke, bo reke te ora cu e por sigui tuma e lechi materno. Corecto. E tata ta un rol hopi importante, pero eigenlijk full support rond di dje. Anto p'esey, ora cu bo ta wak tur locual cu mi ta ofrece, no. E e papel di e tata semper ta ei den, e ta yega, e ta e ta kon bo ta bisa e ta wòrdu instruí kon e por guia mas mihó pasobra tur mami ta fada un dia no, anto ta e tata ta zòrg ku e ta sigui. Pero pa e otro banda nos tin ku wak tambe ku E ta normal ku bo ta haya diferente preguntanan durante e reto. Anto p'esei e grupo di WhatsAppnan ta asina fásil, e ta short, mi ta hopi laagdrempelig, nan por bin anytime. Anto apesar di esei, nan a puntra mi pa mi hisa esaki pa nan por wak kiko mi ta hasi, pero apesar di esei mi ta bende hopi produkto ku tin djaber ku lechi pecho tambe. Anto esei ta handig. Pasobra ku mi ta bende pòmp, mi ta bende parts di e pòmpnan, mi ta bende eigenlijk tur kos, mi ta bende supplements pa produsí mas lechi, name it i mi tinele. Minush rapidamente pa nos clausura e parti kinan, pasobra Minush ta bai bini, nos tin un fecha ya ta planeando kaba. Ademas di petishon general ku tur hende ta enkantá ku e segmento kinan, Minush, Unda nos por contact bo awe? E maminan cu ta wak futuro maminan. Nan por contact mi na Lactera. Lactera ta keda na Morgenster 50 y mi tin mi pagina na Facebook y Instagram. Y nan por yama mi of manda mi WhatsApp anto e number ta 594 9678. Ke me nan bo por WhatsApp mi nush tambe. I semper por check ku Hospital Wit Gele Kruis, huisarts nan tin mi number. Danki Minush, hopi agradecido. Den e otro segmento ku nos lo bai presenta, nos ta duna bo mas tips, mas conseho, pasobra nos kier pa babynan ta felis i contento na Aruba i nos por lanta muchanan bon nutri, bon forma i esei ta danki na e lechi materno, e oro blanco e nana. Aki rato nos ta back, la famosisima i beyisima Alicia lo bai ta ku nos un biaha mas. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Final y ora nos ta final nos ta hunto cu Lisha. Lisha hopi danki pa nos ta kinan cerca bosonan. Tremendo dia nos ta tin tremendo informacion awe sigur sigur no ta caba nos ke laga tur e oportunidad aki bo los cos cu nos tin pa awe. Si nos tin cantidad informacion ainda pa duna. Na cuminsamento di e show dje programa a bisa cu nos tin un cerbes cu ta riba special nos a bin cu nos mes un cerbes esaki ta marca Belgastar ta e cerbes mas nobo actualmente riba mercado mi por bisa cu ta Esun di mas barata tambe. E ta hopi dushi mes y actualmente e ta riba member price 54.50 pa un siman, dus di ocho di september pa di dos di september pa ocho di september y e non membersnan tambe ta bay haya na special cu ta 57.99. So normalmente e ta member price 57.99 y normal price 62 florin. Dus e biaha aki e non members y e members ta haya e special price. Dus e ta di di el a cuminsa djaluna, e ta termina djadomingo awo. Dus pa tur hende probecha e resto di dianan aki, pero mi cu e special ki ta tremendo prijs, 54.50, pero ta e prijs Bo ki fiesta y un trankil, caminda. no? Si, Un dice correcto. ke awe nos ta mei di siman, un dice ki ta djabièrnè kaba. Wak e bon. Si. Enton nos mester tin, vooral Ivan ta bai shop un dice aki pa e cumpra su grill, ma wak e kaba, e ta bai grill na casa, El a Ivan, reserva pasa na man cu caba. par di caha, pasobra nos ta bin bo casa kabo. Exactamente, y awe m'a sinti e dushi di cumpra sin cartera. Yes! Eso! Uma Alison, prepara nos e shop cu Ivan, e ta sin Bon. cartera, pero nos ta shop e. Y Tremendo, splica tremendo. con facil e tabata pa habri e app, wak Sí, bo habri cantidad di app, punto. wak, wak cuanto punto bo tin, e ta bisa bo exactamente, no den punto, e ta bisa bo den placa. Esey ta hopi na, bo sa precies Loke bo ke kumpra e ta yega of ki bo ta pone no toevallig loke mi ta kumpra e ta yega. Mi sa e ta yega ta sobra ke mi ami ta kuminsa shop un disa Bo ta aki. yude gast'é si. Bo ta yuda mi. I Beta manda Hopi bisa bo. mi mag. Eh si. Hopi hopi nice Lisha sigur sigur drentando kada biaha ku bo drenta kinan bo ta mira tin kambio tin bo sa bo papia di dje kasi sigur kaba pero tòg ta bon. Tin un kolekshon grandi di paña ku nos tin aki. M'a pasa un rato wak. Tin kosnan hopi kasual, hopi nice. Sí, tur kos, tur kos tin keden. Ama kana un rato, mi a bira loko kaba. Esei mi di, ya ku bo ta asin, ya ku tur hende por shop ku bo Nos, punto. nos kolega Dylan, e den di ku mi Ivan, aki den tin un kusinchi ku bo ta drumi sin lubidá ku oloshi, bo ta keda drumi bai. M'a bis'é, tin ku bai mustra mi ta kua ta e kusinchi ei. Mustra mi tambe, please. Please, nos tur ke sa, nos ta bai kumpr'é di bia. Kusinchi, sí, please. No, si nos tin hopi hopi cos, nos a caba di haya recien un cargamento loke ta housewares, nos a haya cusinchi, comforters nobo, klechi pa cama, conon pa den cas. Dus e ta full stock, nos ta full stock. Un cos mi ta menciona cosa cu nos a cono kita ta hopi lihe pasobra nos ta haya tremendo prijs. Dus pa tur hende cu ta bezig caba, so mi sa cu nos tur ta bezig caba preparando pa richting pa fin di aña, cuminsa cumpra conan. Pasa serka nos. Ivan, bon noticia, oktober, Kamakuri, seccion di, bo sa di Pascua. Sigur, no? Ama puntra e caba, no? Pasobra, enton nan ta bai tin un tremendo actividad, Ivan. Si. Si, si. E experiencia cu mi tin cu nan over di e temporada di Pascua aki ta sumamente bunita. Loke bo wak, hopi bia nos tin nos show cu nos ta haci Nos kinan. ta bai te nan? Nos ta bai ta kinan y momento cu No, ya bo nan, Kamakuri. Si, no, pero ora e coleccion di Pascua aki den drenta aki na Dubit Center, Kere buska di biaha paso bo bisa bo ta bin bek mañan en tei. P'esei ora ku Kamakuri nos a inaugurá e dia ku e showroom tabata pero el a bisa mi, Elisha a a verklap mi, el a bisa mi ku tanto pafó komo paden tabata dekorá ke men leu na ya bo ta wak. Mi ta kere si bo ta na San Nicolas na ya bo ta bai wak e lus briyante di Kamakuri. E idea ta asina ku e avion bira e wak ku tin lus di Pasko. Ke men na kas mi ta kere ku solo ta bahando lo ta lus di Kamakuri. Avion no ta aterisa den e parke lot. Si. No, nos ta bai hasi hopi kos leuk. Atrobe manera mi a menshoná nos ta bai probechá e parti di kaminda grandi. So nos sa ku temporada di fin di aña hopi hende ta bai kore rònt ku bus, ku hasi ku nan familiar. Dus e ora ta bai tin algu ku Ta bai tin hende kos lek. Anto bo sa ki ta great Ivan? Nan sekshon di lus, pasobra e lusnan ki ta spar den e resibo di di Ah, mi tin koriente hopi e ta bon spar. eksperensia ku lusnan di No, i e di ta spar koriente. outdoor i vooral ku nan ta spar tambe, pasobra nan ta lusnan speshal ku nan ta buska. Sí, nos ta buska lusnan hopi eksklusivo, hopi spesial, dus ku ta led i tambe ku bo ta spar. Dus bo ta wak tur esakinan tambe ora ku bo ta bezig ku kumprando bo lus di Pasko. Dus nos tin un sekshon di lus di Pasko, sekshon di dekorashon, dus nos ta bai mix un. Pa duna bo un tiki idea tambe Kon pa dekorá bo kushina, kon pa dekorá bo sala, dus e ta bai ta espektakular. Dus manera Mihó bon semper. gasta tur e punto ne, pasobra bo kasá ta promé para No den worry, no worry, na kaminda tin hopi, tin hopi, tin hopi, tin hopi, tin hopi. Maginá bo, bo ta bo ta usa bo punto i loke bo kumpra ta bin su puntonan ta bole bin riba dje. Ke men, ki mas bo ke? Bira miembro bo tambe, fásil. Lisha, hopi danki pa permití nos awe ta aserka bosonan aki na Super Duet. E next nos ta bai ta, nos tin tur e location di awoki pa december nos ta bai disfruta di tur e productonan di Super Duet, di tur e Duetnan rond di Aruba. Sí, nos nos tin varios location, of ya, nos tin varios fecha na e otro locationnan tambe, nos a kumsa akinan. Danki na boso pa tei un biaha mas of pa bin kas bek. Sí, nos ta na kas bek, yes. Manera semper, hopi hopi danki y nos ta bai dispidi di boso pa nos tabata un placer haci esaki, invitacion ta pa djabièrnè. Ora nos ta bek ku otro programa. Ripitishon ta den kurso di awenochi i mañan mainta nuebor òf riba YouTube channel. Bo por djis buska Telearuba e fecha di awe i bo ta wak henter e show kuantu bo ke, ki ora bo ke i kon bo ke. I shere, si bo I ke bo shere shere pa pa nos. asina ke nos por tene. Meskos nos ta hasi semper, huntu nos ta yama. Ayo!